Janda, ya, rumoh inong janda. Janda nyan teubagi dua. Na janda nyang na aneuk yatim, na janda nyang hana aneuk yatim. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh, aneuk mantong ubit-ubit gohlom balek, nyan janda nyang na aneuk yatim. Nyang keu rumoh nyan. Saboh teuk na janda di Meunasah Harun, igobnyan kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe ka meukawen laén, adakala lakoe han tueng gobnyan atawa gobnyan han geutueng lakoe, gobnyan janda cit. Tapi rumoh gobnyan kon aneuk yatim, sabab nyan itamong dalam kategori janda bolong. I rumoh rata rumoh, lé teubaré a, lé yue baré i, lé keu baré u, a, i, u. Ba teubaré ba, ba yue baré bi, ba keu baré bu, ba, bi, bu. Rumoh blah radeh a, Nakom, rumoh blah radeh a, Bu Taufi, rumoh blah radeh a, Bu Wali. Rata ureueng seumeubeuet. Maka awak Jawa meukawen Meunasah Harun, teutap meukupan ubit seumeubeuet cit malam. Ureueng Aceh seumeubeuet, aleh teubaré a, aleh bi yue baré i, aleh keu yue baré u, a, i, u. Awak Jawa pane ateueh itu. Alif dati, alif bawah i, alif depan u, a, i, u ba dati, ba, ba bawah bi, ba depan bu, ba, bi, bu ta dati, ta, ta bawah ti, ta depan tu, ta, ti, tu. Gob. Keu ureueng Aceh aleh ipoh ba, ipoh teukheun. Aleh ipoh ba teubaré ab. Awak Jawa pane ikheun aleh ipoh. Ipoh basa Aceh. Awaknyan basa droe aleh geubok ba maté. Maka rata rumoh ureueng seumeubeuet cahya jibeudôh meujeureulah. Jameun geupeugét ceureumen saboh lé Allah. Geucok Nur Muhammad geupeuduek ikeue ceureumen. Watée ikalon lé Nur Muhammad nyan droe tari that-that, ju lagak that, malée keu Tuhan, bam pansan Nur Muhammad. Meureutoh thon pansan Nur Muhammad, teududoe beudôh Nur Muhammad lom. Sampoe meutot-tot Nur Muhammad jiteubiet reuôh. Sujud Nur Muhammad limong goe sujud di hadapan Allah. Maka geupeuwajéb seumayang siuroe simalam limong boh watée. Nur Muhammad malée keu Allah. Nabi Muhammad cukôp rayeuk malée teungku. Saboh uroe Nabi neujak lam padang pasir ngon sahabat. Sabe-sabe agam geuh. Teungoh geujak-jak ipot angén. Angén lam padang pasir kon teuga. Meusilak ija Nabi. Rab meusilak ija Nabi. Watée meusilak ija Nabi, deuh boh beutéh Nabi rak likot. Watée deuh boh beutéh geupeutreun ija bagah-bagah Nabi. Mirah muka Nabi, hu muka Nabi, malée geuh ngon sahabat, pakat boh beutéh deuh. Neueu Nabi tanyoe boh beutéh deuh malée geuh. Ti tanyoe teuduek bak keudè ngon luweue meu'en bola boh-boh cidib deuh hana malée. Ngon luweue puntông na, na ureueng 18 droe kai kalon-kalon kai kheng-kheng gok sabe keudroe-droe dia mata seluk dah. Dudoe na ureueng tanyong, "Eh, hai deuh, deuh." Ah, biasa, biasa. Ka? Nyan deungoe mi? Meunyoe meunan Allah na sifeuet malée. Pat malée Allah, nan teupat sifat nyang cukôp malée Allah. Dikala geutanyoe manusia nyoe hamba Allah, taleueng jaroe tameudoa bak Tuhan, ban takheun bak Tuhan, "Ya Rabb, ya Allah." Nyoe watée takheun, "Ya Allah," meunyoe bahasa geutanyoe, lakée meu'ah bahasa geutanyoe, Allah meutot-tot geuh. Watée takheun, "Ya Allah," Allah Taala geupreh, "Putai neulakée, putai neulakée. Putai lakée, lakée laju, lakée laju, lakée laju," kheun Allah. Allah harok geutak keu ureueng galak meulakée. Lakée laju bak Tuhan. Nyoe beda ngon manusia. Manusia han ék taeu ureueng galak meulakée. Meunyoe jumôt tameulakée, ci iblok leumboi-leumboi teuh. Nyang ci neumeulakée bak anggota dewan, sabe-sabe meulakée. Nyang leumboi-leumboi HP keunoe. Nyoe, hai kan? Lakée sigoe-goe keu nyoe, ho ka pak anggota dewan. Meusti sabe-sabe jak lakée ka han ék cit. Ilôn ureueng agam, ho ureueng agam ka. Meusti na ngon galak that meulakée, na galak na. Na rok ngon ureueng galak meulakée. Asai ka duek sampoe ka cukéh tanyoe takok bak. Takok bak. Sabe-sabe nyan takok bak, takok nyan lhèe goe, peuet goe. Meunyoe ka momong blah goe, takok, takok ka tareugam boh tu, seukok ka ureueng ma. Han ék taeu ureueng galak meulakée. Tapi Allah galak geuh keu ureueng nyang galak meulakée. Ya, watèe takheun, "Ya Allah, ya Rabb," Allah Taala geupreh, putai lakèe, putai lakèe, putai lakèe, lakèe laju. Ya, meunan. Allah geuangkat nyan. Bak Nabi Muhammad, geupeugah Muhammad lakèe ju Muhammad, lakèe buleue ju Muhammad. Nabi Muhammad na lé-lé geulakèe. Ya, Allah galak geukurong lakèe. Meunyoe meunan lakèe bak Tuhan, peugah, peue tapeureulèe bak Tuhan, panyang umu, peugah bak Tuhan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu lôn. Oh, beuseuhat tuboh ramé-ramé, "Wa sahih ajsadana." Neupeugöt, ya Allah, beuseuhat kamoe, ya Allah. Oh, beutrang até, peugah bak Tuhan, "Wa nawwir qulubana," neupeutrang até kamoe. Oh, beuseulamat iman, "Wa sabbit imanana." Oh, peureulèe, ya Allah, peurumoh lôn beu nyang salihah. Rabbi, ya Allahumma atini zaujati salihah. Oh, peureulèe aneuk ku beusaleh, ya Allah. Rabbi habli minas salihin. Peugah bak Tuhan, ya, peugah. Oh, peureulèe mandum beugöt mandum, ya Allah, aneuk-aneuk lakoe-lakoe beugöt. Hambo ju, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina. Oh Tuhan kamoe, neubi keu kamoe, ya Allah. Ya, dzurriyyatina, zuriet. Neubi, ya Allah, zuriet, cucoe kamoe. Zaujatina, peurumoh-peurumoh kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon, ya Allah. Ya, meunan peugah bak Tuhan. Bèk peugah, "Oh Tuhan, hana peugah sapeue lé, kana kan teupeue mandum," hanjeuet. Ya, nyang peurtama, doa bèk meukoh that. Nyang keudua, doa bèk meudetil that, nyan pih bèk. Halôh that cara meudoa, na tom deungoe ureueng halôh meudoa. Meunoe geumato bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV merek LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Iko brat halôh. Halôh mato Tuhan. Nan doa halôh mato Tuhan. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, limong boh lakèe. Nyang meunyoe geujok nam, Tuhan geupulang saboh. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama, trok bak kayèe gatu. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, merek-merek AC geupeugah bak Tuhan. Kan peue nyang geujok, geujok Panasonic, ka tacok nyan, nyan ju Changhong, nyan, nyan jeuet sakaleuh pih ka jeuet. Tapi kon neubi TV LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy. Honda Scoopy geulakèe, meunyoe pulét geujok Nmax Tuhan geutueng. Honda Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Ata jameun that. Ata jameun geulakèe bak Tuhan, meumerek hana lé. Ya, maka jidoa meunan. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Hana tuho lé. Teungoh teupeugah donya nyoe bunoe hina geupeugah Tuhan. Hana yum donya nyoe. Nan deungoe, donya nyoe hina. Maka ureueng nyang lét donya geuboh tamsilan lé Nabi lagèe asèe lét bangké. Nyang teuh donya. Nyang teuh donya. Nyang hana teuh donya. Oh, donya u langèt, u bumoe pih donya. Ya kan? Nyang geukheun donya teuh. Sidroe walét, sidroe abu, gurèe geutanyoe geubloe moto cukôp lagak. Nyan donya bukon? Donya. Tapi kon nyan nyang maksud deungon donya, ci neukalon. Nyang geuboh nan donya sesuatu nyang hana manfaat, hanjeuet tacok manfaat, teutalop lam kubu, nyan donya kheun. Sesuatu nyang teuwoe lam kubu, talop lam kubu, hanjeuet tacok manfaat. Meunyoe meunan nyan donya. Meunyoe ata jeuet taba lam kubu, nyan geukheun akhi. Nampak? Hana nampak pula. Keuneuk contoh. Sidroe ureueng geujak u blang, nyan blang nyan donya apa akhirat? Donya. Tatanyong bak ureueng jak u blang, "Keupeue neujak u blang?" "Lôn jak pula padé." "Keupeue padé?" "Ngat na breueh." "Keupeue breueh?" "Ngat na bu." "Keupeue bu?" "Ngat lôn pajoh." "Keupeue neupajoh bu?" "Ngat teuga." "Keupeue teuga neuh?" "Ngat ék lôn seumayang, ngat ék lôn iba." Meunyoe meunan jak u blang nyan adalah akhé, silakan jak u blang. Nyan trok bak jak u blang na pahala. Keupeue neujak u blang ngat na padé, keupeue padé ngat na breueh, keupeue breueh neujak intat keu aneuk miet bak dayah teungoh ibeuet. Nyan jak u blang nyan ibadat. Moto lagak that lagak neubloe keupeue lôn jak seumeubeuet. Abu-abu ulama-ulama geubloe moto lagak-lagak, tiep malam gadôh geujak seumeubeuet. Meunyoe meunan nyan moto akhi. Meunyoe meunan hana manfaat, meunyoe nyang hana manfaat teutalok lam kubu nyan donya. Puta contoh teungku, main bola na manfaat u akhirat? Hana, maka bak bola iboh nan piala dunia, hana ikheun piala akhirat. Hana manfaat jih. Maka lapangan bola lam gampông nyan cangkôi ju keudeh pula timon-timon. Pula jagong lam gampông. Bèk peugah lé lapangan bola, dosa maksiat dui nan. Teungoh mugreb, teungoh main bola inan, ibuka aurat inan, jimeujudi inan, itinggai seumayang inan lam kawan ureueng-ureueng nyan, nyan meunyoe teungoh main bola ureueng nyan geupeugah nyan ilông, teungku-teungku teunak kèe tu. Teungku nyang hobi bola, kiban geuteunak lé. Cit ka jih main bola ini jih. Nyang meunyoe ka peuék nyan bak TikTok, ka eu na peue ka eu ikeue keu kèe, ikeue neuju. Hana manfaat. Hana manfaat untuk akhirat. Itu olahraga, teungku, olahraga hana musti main bola. Taplueng-plueng lam lampôh keudroe olahraga cit. Maka peue teungku olahraga ngon teubiet reuôh, oh, meunyoe peureulèe teubiet reuôh lam cit mudah that, jieb ié seuuem beuleu. Alah, teungku kon nyan, pokok jih beuna geurak, teungku bui teubiet. Oh, mangat that, inong teutumbon, watèe beungoh beuet-beuet awak inong mantong. Tanyoe meuipèp-pèp peurumoh tapi teubiet reuôh pulom tabeuet jih kan? Ya, meunan. Meunyoe meunan peubuet beuna manfaat u akhi, nyan neukalon lagèe abi-abi nyoe, gurèe-gurèe nyoe nyang beutôi geupeugöt dayah, nyoe peugöt bilék lagak-lagak, peugöt balèe nito, keu soe geupeugöt? Kon keu droe geuh. Meuninggai gobnyan ka abéh urusan geuh. Iduek ureueng laén lom. Malém lé ureueng laén lom, meutamah meusambong, meusambong, meusambong ureueng malém dum saboh nyan. Nyan nyoe keuh watèe ka geulôb lam kubu mantong barô geucok manfaat. Meunyoe meunan nyang geuboh nan donya adalah sesuatu nyang hana manfaat watèe talôb lam kubu troh keudeh u akhi nyan donya. Meunyoe meunan silakan nikmati donya nyoe teungku. Nya, bèk peugah-peugah hanjeuet donya. Na teungku, ka seuring bak tanyoe kan? Teungku baca khutubah, watèe geubaca khutubah, puta geupeugah bak khutubah Jumat. Saudara-saudara, keupeue harta lam donya, harta nyang cukup meulimpah ruah, watèe maté mandum tinggai. Peurumoh nyang tari akan tinggai, moto sedan tinggai. Nyan geujak peugah teungku nyan, hana arti, keupeue harta mandum, keupeue neupèng mandum akan tinggai, hana manfaat ata nyan. Nyang gura lheueh gobnyan khutubah, meunyoe hana tajok seudeukah, han geujak lé beurangkaja. Nyan lheueh seudeukah gobnyan tacôm ju bak jaroe tabalek-balek kan. Ka jeuet teungku jak woe ju. Ingat geudong ina. Ka jeuet teungku jak woe, keupeue harta teungku, watèe maté mandum tinggai. Iji meunoe, iji mi kan. Ureueng peugah nyan lucu, ya, hana habéh geuboh makna, ya. Ya kan? Harta mandum tinggai donya, beutôi. Harta hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Moto hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Meunyoe hana tatu'oh ba. Meunyoe tatu'oh ba, pakon han leupah u akhirat. Meunyoe hana tatu'oh ba, kon watèe maté hanjeuet taba, udeb hanjeuet taba, beuneupatéh lôn udeb hanjeuet taba nggu. Ai, neubloe moto lhèe boh. Alphard saboh, Pajero Sport saboh, moto Avanza saboh, lhèe boh ikeue rumoh. Neubeudôh droe neujak u Banda Aceh, neuneuk jak u Banda Aceh. Nyan sidroe-droe neuba lhèe boh moto, jeuet neuba u Banda Aceh? Jeuet. Udeb neupeujeuet hanjeuet neuba. Kucit neupeugah watèe maté mandum tinggai, meu-udeb pih tinggai kah? Peurumoh nyang tari akan tinggai watèe maté, beutôi? Boh meusi hana tari peurumoh teuh, peurumoh lakèe meu'ah, mata siblah buta, igoe bokir, lheueh nyan capiek. Watèe maté na tapeulok lam kubu? Ndak meusti keu takheun nyoe lôn ka maté ho keu kah, karena kah hana tari, keunoe sayang. Beutôi lé inong nyang ikèe dak bucah piak kutak angkua éh na ilèe. Peue cit peugah peurumoh tari hana na. Moto sedan mandum tinggai, sabe moto sedan. Nyang sayang teuh awak po moto sedan, kok sayang di gobnyan sabe nyan, tapi keuneuk peubloe moto-moto, keuneuk bloe moto laén. Ha, moto sedan akan tinggai. Boh moto meu-u teuh maté, tinan tapeulot lam kubu. Hana, meunyoe meunan meunoe ji cara, ci deungoe lé. Neubeudôh droeneuh gampông nyoe neujak duek keudéh u Banda Aceh. Sidroe inoe na blang nyoe, na blang, neuluwah blang inoe. Lampôh sawét nyoe na, lampôh coklat na, rumoh na. Sidroe neujak duek u Banda Aceh, nyan lampôh sawét, rumoh, blang nyan jeuet neuba Banda Aceh. Han kan? Cara ba kiban? Peubloe. Oh, lheueh tapeubloe mandum tacok péng taba. Nyan hana payah meutaba keudroe teuh, meutayue intat bak gob pih trok. Takheun bak gob, ka peubloe tanoh lôn nyoe pat, tanoh blang na si 2 hektar, alheuh nyan lampôh sawét ka peubloe, nyoe pat lôn bri rekening, ka kirém péng kucok bak ATM idéh peue, nyoe pulan. I Banda Aceh deh, cret bak binéh ATM tadong, cret, tatarek, tateugon pluek asai ka itamong péng, iteubiet keudroe keudéh. Meunyoe meunan, meunan Teungku. I donya nyoe nyang keu lagèe nyan. Eunteuk taneuk kirém u akhirat, bèk nyan takirém. Leumo Teungku, leumo jeuet kirém u akhirat. Leumo jeuet takirém. Kiban cara kirém? Tasie kurban. Nyang ureueng tasie kurban nyang keu kirém leumo keudéh ha. Teuma watèe trok keudéh hana pakèk lé leumo nyan, geutuka laén ni Tuhan, lagèe ceurita bunoe, kon lé tanoh blang nyoe Banda Aceh tabloe laén idéh. Rumoh kon lé rumoh nyoe, keudéh rumoh laén tabloe Banda Aceh, jalan-jalan ka göt. Meunan cit inoe siap jak cok ju tanoh blang, kiban cara trok keu beuet taintat u akhirat. Jak jok bak abi keunoe u dayah, abi pat na tanoh saboh hektar abi beuh, lôn jok keu dayah, lôn preh abi beuh neubayeue di akhirat bak titi siratal mustaqim lôn preh. Phon trok. Ci utre tiga meunan. Ék trok Teungku, ci lheueh neujok nyan maté ju droeneuh, geuneubaca doa lé abi, meunyoe han trok, neugisa lom keunoe neujak peugah. Hana gadoh-gadoh bangai na. Allah Taala ci neukalon, geujaweueb lé Allah uroe nyoe kan ngon HP, geujaweueb masalah geutanyoe, Tuhan nyang tameudawa jameun keunan. Ureueng geumeudawa jameun, sidroe ureueng meuninggai Banda Aceh, geubaca doa inoe icubo, icubo baca doa, "Ya Allah, abut bulan, Allahummaghfir lahu, ya Allah, warhamhu, wa'afihi, wa'fu." Ék trok doa Banda geukheun. Manyét di Banda ureueng meudoa inoe, ék trok geubayeue, geupeugah di Tuhan. Di teungku-teungku geuteumeung ngon kitab. Allah geupeuleumah bak tanyoe hana tabeuet ngon HP peuleumah. Malam nyoe droeneuh na lôn bri HP awak Amerika. Pulsa na sajan, paket na sajan, lôn bri na sajan. Neutelepon u Amerika, itamong Tuhan. Asai beutôi lôn bri sép paket pakai itamong, kan jak peugah haba lôn langsong, kan? Ilôn na pernah malam, poh 1 malam, itelepon lé ureueng Amerika. Poh 1 malam. Kon awak Amerika, awak Inggris, awak Aceh tinggai di Amerika. Awak Inggris paih turi lôn. Awak Aceh di Amerika, poh 1 malam itelepon lôn. Itelepon lôn, ilôn paih bak galon deungon lôn boh-boh minyeuk telepon. Siap telepon. Peugah di abang awak Amerika, dari Amerika lôn, ulôn boi gura that nyoe. Dari Amerika Teungku, lôn di Amerika Teungku. Ureueng Aceh. Ha, umat lôn nyang poh padum kainan poh 1, umat paih that neuba ilôn pat pi poh 1. Eh, kamoe poh 1 uroe Teungku. Rupanya poh 1 malam inoe, poh 1 uroe idéh. Kamoe teungoh empat teungoh pusieng-pusieng eungkot Teungku peugah. Nyan neukalon Amerika itamong. Meunyoe meunan cit neukalon ngon HP uroe nyoe buet manusia, hinoe teutelepon u Jakarta trok, u Malaysia trok, u Palestina, ho nyang taneuk telepon trok. Nyan, meunyoe meunan doa nyan ata Allah peugah leubeh lom trok. Hinoe tabaca keudéh u Palestina, u Palestina trok doa. Meungon HP trok atai peugah manusia, ka saboh geujaweueb Tuhan. Nyang keudua, geupeugah jameun lé gurée-gurée, nyoe bak bahô geutanyoe na malaikat Ratib Akib tukang tuléh geutanyoe, peue nyang tapeulaku singoh geupeuka di akhirat, geupeuleumah. Nyoe pulen, deutik pulen, tanggai pulen, nyoe ata kapeubuet. Nyan, nurut jih malaikat. Teubayang, ék nyoe teuma, uroe nyoe nyoe. Aci neu uroe nyoe ngon HP. Teungoh tapajoh bu cret, ipoto cret, ikirém ho laén, ipeuék lam grup. Ha, baik telepon ureueng nyan pat droeneuh Teungku, han keumah lé taseumeungeut. Dan peugah nyoe lôn i Banda, icubo Teungku. Nyoe i Banda lôn, crap ikirém poto, ha, deungon pajoh buah kalét ku gu. Mupeue meunét, mupeue jeuem, meusoe ureueng ngon taduek, ha, neukalon. Nyang keu nyan geujaweueb lé Allah Taala uroe nyoe. Ata nyang ragu geutanyoe ngon HP mantong ka teujawab. Nah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé. Ha, tapuwoe bak thot bunoe cerita. Meunyoe meunan donya nyang geuboh nan donya nyoe sesuatu nyang hana manfaat u Akhirat. Kiban cit tanyoe bék meudonya, cit meudonya tanyoe. Teuma nyang keu peue nyang tapeulaku, udeb geutanyoe nyoe beulagée udeb kapai lam ie. Na tom eu kapai lam ie? Kapai lam laôt, Teungku, kapai ateueh ie, peue ie lam kapai? Ci jaweueb teuh nyang beutôi. Peue kapai lam ie, peue ie lam kapai? Kapai lam ie. Meunyoe meunan nyang tajaga, ie bék ilôb lam kapai. Meunyoe ie lôb lam kapai, lham kapai. Meunyoe kapai ateueh ie, meu'en ju. Tanyoe lam donya hana peue udeb laju lam donya. Beukaya tanyoe lam donya. Asai donya bék ilôb lam até. Silakan pakai donya, bék ipeugah mandum ku lagak bacut geusok bajée, meudonya that teungku ya. That beulét donya. Nyang aneh, nyang moto mewah lét donya, awak meukat boh drien binéh meuseujid hana seumayang, nyang boh drien akhirat meukat. Nya meunan, meu'en laju lam laôt, lam laôt, nikmati geulumbang, meu'en laju bakat, meu'en na bakat, na watée teunang, ateueh ie sagai, jaga sagai ie bék ilôb lam kapai. Tanyoe lam donya meu'en laju lam donya, pakai laju peue nyang geubri lé Allah Taala, tapi ingat, nyan bék ilôb lam até. Nyang abéh gura, itanyoe galom kaya awai lôb donya lam até. Donya awai lôb lam até. Di ulama-ulama neukalon moto mewah-mewah, geukeubah inan moto, teutrok seumayang-seumayang. Itanyoe agak abah nyan na buet tempel ban bak sagoe meuseujid duek watée azan inan ateueh nyan. Watée keu ateueh kompresor teungeut keudroe. Igob laén lam angén, igob nyan ateueh angén geumeu'en. Ateueh kompresor ka ateueh angén keudroe. Igob lam angén. Nyang keu ka meubalek. Meunan tanyoe, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe bak sot, donya nyoe geupeugah lé Allah hina. Tapi nyang aneh, dalam donya nyang hina, na nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue nyang mulia? Na teumpat mulia. Na buleuen mulia. Na watée mulia, na uroe mulia, na buku mulia, na bahasa mulia, na makhluk mulia. Peue nyan mandum Teungku ci neukalon. Teumpat nyang mulia adalah Ka'bah. Meunyoe meunan Ka'bah teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeugah Tuhan geupeudua Ka'bah. Ka'bah teumpat mulia. Ubena manusia lam donya jak bak Ka'bah. Ka'bah nyan geuboh nan Baitullah, rumoh Allah. Ya, rumoh Allah kiban mulia teuma. Meunyoe meunan saboh teumpat nyang paleng mulia Ka'bah. Nyan Ka'bah jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Ya, saboh. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia nyoe singkat-singkat ju. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia adalah masjid. Al-Masjidu Baitullah. Masjid rumoh Allah. Ya, masjid teumpat mulia. Nyan pih masjid jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Malah beuribée-ribée masjid, na masjid nyang paleng mulia, geupeugah Tuhan. Cah masjid nyang paleng mulia? Nyang peurtama Masjidil Haram. Nyang keujeuet Ka'bah-Ka'bah lam masjid. Nyang keudua Masjid Nabawi Madinah, kubu-kubu Nabi lam masjid. Nyang keulhée masjid nyang paleng mulia adalah Masjidil Aqsa di Palestina. Ya, geutipék bendera lé awak nyan. Empat kana bendera Palestina. Oka dah, empat lukon dah. Hana umi tapék bendera Palestina jeuet, nyang gura tapék bendera droe di drop. Lele na. Oh, takot drop ke liu beukah nyan. Oke, maaf, biru kai teubiet bahasa jameun Nabi na. Ka masjid teumpat nyang paleng mulia. Nyang keujeuet lhée boh masjid nyoe, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa Palestina. Nyan meunyoe tameukaôi, meusti tameukaôi bak lhée boh masjid nyan, nyan han sah peuglah masjid laén. Meunyoe tameukaôi bak masjid laén, hinoe nyang seulaén lhée boh masjid nyan, jeuet peuglah masjid laén. Sidroe ureuëng geumeukaôi, "Ya Allah, Tuhanku, neubi beupuléh aneuëk ku, ya Allah, Tuhanku, kuseumayang dua rakaat bak masjid Banda Aceh, plak puléh, nyan leupah jak Banda Aceh ri, inoe jeuet seumayang." Mak ék sa Teungku sa, meuseujid cit, saboh deurajat. Man pakon lhèe boh meuseujid jih? Nyan, Masjidil Haram saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, saban lagèe 100.000 rakaat seumayang bak meuseujid laén. Mana meuseujid laén, eh? Ya, maka han sah han glah, eh. Meunyoe neujak seumayang, meunyoe kuseumayang, ya Allah, Tuhanku, dua rakaat bak Masjidil Haram, ya Allah, meunyoe puléh, neumeukaôi. Nyan saboh rakaat lagèe 100.000 rakaat. Meunyoe 2000 rakaat, kan ka 200.000 rakaat, eh? Nyang pahala, kan? Ci woe teuk keunoe jak seumayang teuk 200.000, meuseujid laén pat neujak, eh? Maté droe-droe neuh han lheueh han glah kaôi. Saboh rakaat bak Masjid Madinah lagèe 1000 rakaat meuseujid laén. Saboh rakaat bak Masjidil Aqsa lagèe 500 rakaat taseumayang bak masjid nyang nyan keuh jeuet ipeutheun lheueh Masjidil Aqsa. Rayeuk that pahala sampai Nabi watèe Isra dan Mi'raj, ya, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Le that cerita nabi-nabi dum nyang menyangkut ngon Masjidil Aqsa. Meunyoe meunan lhèe boh meuseujid nyang paleng gèt. Nyang laén saban deurajat meuseujid. Tapi meuneuteupeu meuseujid nyang na bak teumpat geutanyoe ngon kanto-kanto leubeh mulia meuseujid. Meunyoe meunan teumpat nyang paleng mulia meuseujid ka. Teuh lom teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeumulia teumpat ilèe phon lé Tuhan. Seulaén daripada meuseujid, teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe, rumoh nyang na ureueng baca Quran lam rumoh nyan. Rumoh ureueng baca Quran atau rumoh ureueng nyang baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, deungon huköm Islam. Nyan rumoh nyan. Teuma jinoe uroe nyoe tajak mita di rumoh nyan pat tamita lom. Nyang keutinggai bak dayah sagai nyang na beuet-beuet Quran. Meunyoe ureueng jih kon jameun deungoe nyoe Aceh nyoe jibeudôh cahya lagèe haba bunoe, sabab nyan teumpat meucahya. Jibeudôh cahya Aceh nyoe meujeureulah hu keudeh u langèt, geukalon lé malaikat. Ha, uroe nyoe cahya nyan ka mulai ilôn saboh-saboh maté, saboh-saboh, saboh-saboh maté, teungku tinggai hu sineuk-neuk teumpat. Pakon rumoh ureueng Aceh hana lé ureueng baca Quran. Meunyoe jameun rata meuseujid jameun. Lheueh seumayang Maghrib, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Rata meuseujid. Hana tiep-tiep seupôt sigoe minggu sigoe na. Meuthon ka geubaca Yasin. Teungoh geubaca Yasin, plup maté lampu. Maté, maté lampu, maté, maté keudeh ureueng saré ju mandum, mandum jeuet keu Yasin. Inoe uroe nyoe pane lom. Bak meuseujid hana lé Yasin, i rumoh hana soe baca Yasin. Pulang geutanyoe lam inong-inong, yoh watèe tabeuet inoe bak abi mantong beuet mantong takrib, watèe beuet Quran, watèe nyan na baca-baca Yasin. Lheueh nyan leupah tameukawen, pane lom Yasin. Aneuk miet ka lapan boh meuyasin hantom taeu lé ladôm. Pajan barô geu Yasin lom, watèe meulinggai lakoe geuh. Watèe meulinggai lakoe barô geuduek sampéng manyèt lakoe nyang keu barô geumo. Nyang gura sira geumo, sira pép-pép. Geukheun lom bak manyèt lakoe geuh, "Neueu, aku peugah bak droeneuh han kubi pajoh boh panah. Droeneuh na lambung. Neupajoh cit. Ka kupeugah bèk neujak bak khanduri, pat i rumoh ka lheueh kupeugah teuma bu. Neujak cit neujak pajoh boh panah." Lagèe-lagèe nyoe ka, hana neudeungoe haba lôn. Droeneuh meunyoe haba inong laén deungoe. Lagèe nyoe peue ka neurasa. Neueu Bang Din ipai, 6 buleuen ka sakét, hana meulinggai geuh. Ka geupeusalah keu lakoe meulinggai. Geukheun lom bak lakoe, lagèe-lagèe, oh, neueu lom. Listrik ukeue lôn bayeue. Honda, ka kupeugah bak droeneuh, ureueng bèk neucok Nmax, neucok Honda Beat. Nmax neucok. Lagèe nyoe, soe bayeue kredit? Lôn. Péng keuneuk neujak sikula lôn tanggong. Droeneuh mangat, droeneuh lam kubu. Mangat lam kubu. Tantang lakoe geuh lam hotel geuh. Geuseuôt lé ngon di sampéng hai. Seungab. Baca ayat Yasin, keudeh keupeue kon pép-pép. Ai, geumeudeh, geuh, geuh, nyoe geumeudeh bak lôn, ilôn nyan sakét that. Buka, kiban dak peugah teuma, dak barangkasoe. Ai, ka nyoe, ni barangkasoe meulinggai. Eh, Bang Din, kok trép ka sakét, kamoe mu hana ka meulinggai. Pakon ka nyan meulinggai. Bah, ka baca Yasin ni kan. Mun cok di Yasin keunoe. La ya Allah, ya Tuhanku. Nyang keu barô geucok Yasin. Ha, maka 18 thôn meukawen dong Yasin. Ha, keu barô geumat Yasin. Watèe geumat Yasin, sila geubaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Yasin." Antang ka adék lakoe keu Yasin. Dudoe meugeusambong tu. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Nyang ka geutôb Yasin nyang geuilée. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barô teukeujot geupeubuet amin lam Yasin. Ya. Iji meunyoe hana biasa na peutek tes. Ya, ya kan? Ya dakwah lôn ipat na ureueng rekam. Nyoe ho ka peuiek bak TikTok. Ureueng komen macam komen. Dia dah peugah lucu, kan peugah nyang nyoe-nyoe, cit kajak kah keunoe peugah kah? Nyang gadoh pidato meuileumèe kan. Ci ka peugah kah keunoe deungoe lôn. Nyoe dub nan kupeugah hana ileumèe. Hana biasa na peuniak tre nyan. Ureueng azan nyan, ureueng azan. Nan sang tadeungoe ureueng azan meulasah ka mangat. Meunyoe hana biasa, na peue tes. Ibak jalan jih ka tes-tes, cicok mi ka tes. Na nyang azan meunoe ka azan. Leh kiban leh, leh tuwoe, leh memang lagèe nyan jeuet. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peue hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Ureueng dong imum, na tadeungoe ureueng dong imum. Hana biasa ayat trép. Ka geujak aju keunan ukeue. Icok mic ipasang di inoe bak bajèe. Allahu Akbar. Abéh Fatihah, ghairil maghdubi 'alaihim, qul hu juna. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Deuh sabab mic inoe bak takue. Subhana, sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani. Beutôi lé ureueng likot. Amin. Angkaya nyan na putéh até nyan. Ka, nyang keujeuet jameun rata meuseujid Yasin lam meuseujid. Na rumoh di sampéng meuseujid rot uneuen rumoh sisi pageue ngon meuseujid. Di rumoh nyan teuh lheueh mugreb langsong laju. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureueng baca surah Ar-Rahman. Rumoh rot wie meuseujid blah radeh. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ureueng baca surat Kahfi. Ikeue meuseujid, paih jisipageue meuseujid. Idza waqa'atil waqi'ah. Ureueng baca Waqi'ah. Ilikot meuseujid, aneuk miet beuet. Ibak lam rumoh. Jameun nyang manyak-manyak, nyang ubé-ubé nan manyak-manyak, nyang cah na jak jok bak dayah jameun. Lhèe goe tamat Quran nyang barô geujak jok bak dayah. Nyo kan? Ha, jameun. Uroe nyoe cit teutét bak mai keu geujak jok bak teungku. Pokok jih bahasa gata mai tukang produk teungku, teungku seumeubeuet nyan. Ha. Watèe geujak jok bak aneuk bak teungku, geulantoe kheun teungku peubuet jih nyoe teungoh lôn proses laén. Cit beugabuk teungku. Geulantoe TPA makai keu uroe nyoe keunan TPA keu kan? Ha, nyang sikula TK kan TPA nyan, Taman Pendidikan Al-Quran, cit TK, dia tak kena miok buet dah. Trok bak uroe jih jameun dah seumeubeuet mantong, uroe nyoe kon trok bak arah nyiek arah ék tu kan. Nyang ubé nyang kheun lagu bunoe kan. Ya kan? Teungoh ijih, teungoh iduek, teungoh iklik, teungoh ibeuet, ka iklik, ka imo lé. Ka takheun iek nungku, ka tapeudeuh di arah iek jih macam. Nyang kurang koh seumeubeuet na ék-ék. Mo rubée sibuleuen lagée tarupah neujok bak babah bui. Peh tagilo teuceukak yah-yah baru teubiet péng mo rubée. Nyang tajok péng mo rubée peugah lom bak abu keunoe bak Walid, Walid meudoa tiga sinyak lôn beujeuet keu abu, abu ta, Abu Nawa. Ma Abu Nawa piam teumeu cit mo rubée, Abu Nawa carông ureueng. Akai mo rubée Abu Nawa ku. Reutak roki gurung. Ka, na deungoe droeneuh mi? Ha, ka. Putan deungoe wong ye, ka, na, na juga. Jameun, i likot meuseujid nyan na ureueng seumeubeuet. Alif diberi a, alif diberi i, alif diberi u, a, i, u, ba diberi ba, ba, yu beri bi, ba, ki beri bu, ba, bi, bu. Rata rumoh jameun. Ayah deungoe pajoh bu, aneuk ideh watèe, "Kheun jauh, beuh jauh, beuh jauh!" Yah deungoe pajoh bu, alèh-alèh pajoh bu, teuma pih rukok lam sibak. Yah rukok, deungoe bajèe tang tu, uduk rukok. "Kheun jauh, beuh ka ai, mau kucumpam kau yôh!" Ikeu lam nyoe, alif diberi a, nun diberi na, keu i pom ing ka bari kum in kuntum. Usok lé apa nyang kuntum anak kau makheun ma kau. Kugom rumoh-rumoh watèe keu. Geulakèe gom rumoh. Meunyoe geugom rumoh, gaya gaya lapan dua na tinggai geu. Geukheun bak aneuk lé inong, "Ah, Nur. Putai ah, ka eu adoe keu putai keu. Ku alif diberi a, nun diberi na, in kuntum ikheun. Ka peunoh ya. Ku ék kèe keudang, kutumpom muyueb meudeh lé." Tapi peue bagaih carông jameun. Lagèe-lagèe nyan yah, yah jameun. Yah lagèe nyoe. Nyang kura uma, teuh geudhôt lé abi beu, geudhôt lé teungku beu. Geujak u dayah geutumpang keuieng. Bèk neujak dada dan teungku aneuk lôn. Kujok keunoe kuyue peurunoe agama, neupeurunoe ileumèe bacut. Bèk neujak dada. Oh, ma yah, tantang lé bon haji tinggai beureukoh. Padahai teutap peuriksa pungo yah longan. Aneuk na cit jih keu ni yah, meusapeue ata. Guru jih kon nyang keulieng, Abu Tausi. Rumoh Beuladeh, Abu Wali. Rata rumoh. Trok bak awak Jawa meukawen keunoe saboh, na awak Jawa, awak Medan keunoe meukawen. I Jawa-Jawa nyan pih seumeubeuet teuh teupeu gurèe. Sabab uroe jih jameun han jeuet meukawen Jawa keunoe u Aceh meunyoe hana ileumèe. Meunyoe hana malém mi, sagai han jeuet jak u Aceh, kuyak tinggai Aceh han jeuet, jak meu'en sagai u Aceh. Rupanya i Jawa nyan pih seumeubeuet, i tanyoe teumalang alif diberi a, alif diberi i, alif diberi u, a, i, u, ba diberi ba, ba, yu beri bi, ba, ki beri bu, ba, bi, bu. Di awak Jawa alif di atèe, alif bawah, i alif depan, u, a, i, u, ba di atèe, ba, ba bawah, bi, ba depan, bu, ba, bi, bu. Ta di atèe, ta, ta bawah, ti, ta depan, tu, ta, ti, tu, sa di atèe, sa, sa bawah, si, sa depan, su, sa, si, su. Awak Jawa. Di tanyoe ureueng Aceh lé ipoh ba teubareh ap, ipoh teukeu. Awak Jawa pane ipoh kan basa Jawa jih lé geubok ba matek. Itu meubeuet jameun. Na pakijeuet ni droe duku i lo awak Jawa kuteumbuet. I gampông Jawa kuteumbuet. Ratang. Na jameun watèe kuat meubeuet, jak ngon gurèe ku. Troh keunoe awak peurunoe teuh lam yah taleb nyang keunyan hana kutu'oh peurunoe. Awak Jawa dong kiban aneuk kheun. Itanyoe basa Aceh mangat takheun lam yah taleb qat'u taha mutlaqan abada wa mata sa'aba aslam fi mada zamani nabi hantom neumeulumpoe. Malam uroe silama-lama meuseumeungeup Nabi pih tan beurangkajan seupanjang masa. Basa Indonesia cit neukheun sigoe. Kiban neukheun nyan? Nabi hantom neumeulumpoe, Nabi tidak pernah mimpi. Malam hari selama-lama neuseumeungeup, seumeungeup. Ah, haba. Basa Indonesia kiban neukheun? Cit neuseumiké siat. Kong ka han nyambong. Seumeungeup nguap, bahasa Indonesia menguap. Teuma teutabeueng makna nguap Nabi tidak pernah hana teudoe keu na. Peurunoe bahasa Aceh mandum kakheun, kakheun, nah, kakheun galet ma keu. Rupanya judoe jeuet i. Nyang ilong kan, trok bak Cina na kuteumbuet. Awak Cina, Cina teuma Islam, kuteumbuet. Inong Cina. Teududoe sampai meukawen keunoe u Pidie meukawen. Ikeudeh u daerah Grong-Grong keunan. Peue ata nyang keunan? Beureulieng ah. Beureulieng beuh. Daerah Grong-Grong, nyang keunan meukawen. Nyan murit lôn saboh, Cina saboh. Ya. Ureueng jih mantong gadih, watèe jih dari Medan itamong Islam. Lôn seumeubeuet-seumeubeuet jih. Ya, dudoe meukawen keunan. Iroe ko seumeubeuet sagai. Bukai lé. Oh, ka trok keunan cerita. Lagèe sidom jaga boh rambot. Kai lé. Oh, ka trok. Meunyoe meunan jameun rata rumoh na ureueng beuet jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Jameun Aceh nyoe, uroe nyoe pane lom lagèe haba ceurita bunoe. Rumoh uroe nyoe mugreb, TV lam rumoh. I sampéng meulasah han jiteupeue peulon TV. Ya Allah, Tuhanku. I sampéng meuseujid, ya azan i meuseujid. Hayya 'alas shalah. Apa ni? Kan poh 4.30 bunoe mubuet nyan, karena keuneuk jak u blang lom. Oh, lheueh nyan ka geugoréng, geucroh pisang goréng, tinggai duek, tanyoe sampéng ka geupeuduek kupi-kupi, ka na pisang goréng pajoh. Turi nyan ka geumagun lé. Alheuh nyan beudôh dang-dang peungeuh mata uroe geuteumeung cok ija geupuplueng bak mon lom, meukeunong luweue li ureueng keureuja bak bengkel, peue nyang mai luweue li nyang geugrôh, gru, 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 gru. I luweue li meulabu seulendé tagrôh. Cru, cru, ukée teusuet. Gru, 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 geucok geupéh bak palang mon, bak bintéh, bak mon, bak mon. Pam, pam, pam. Antong hana geukheun bak luweue jri, bak luweue li beujra, keu beujra. Antong hana geukheun na ijok luweue li, droeneuh jra, droeneuh jra. Hai luweue li nyan meunyoe tatiek lam kulam kot, meunyoe kon maté mumang kot. Peuloi luweue-luweue nyang hana béreh, luweue EU, luweue jak u blang, cukôp jra, gra, gru, abéh saboh ayan geuseumeurah ka lheueh gadée nyan, beudôh jak u blang lom. Beudôh jak u blang, uroe cukôp seu-uem lam blang, keu geukeumeukoh lé ureueng inong. Di ureueng agam geuteumeung duek bak ateueng siat tiep rukok. Sibak rukok ka 15 menit, meunyoe Samsu ka 20 menit lé na. I peurumoh hana mina-mina, di sibak hana geupiep rukok. Ideh geukeumeukoh, keumeukoh. Dudoe ka geudeungoe su azan i meuseujid. Weh, su mik manyang ipeuduek. Hayya 'alas shalah. Geukheun bak lakoe, "Hai, ka lheueh lakoe." Uma ka jeuet tajak woe, beudôh jak woe. Uroe cukôp seu-uem teungku geuwoe, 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 geuwoe dua. Di lakoe meunan trok u rumoh, keubeutulan di likot moh na ayôn. Geucok sadeup, tam geucatok bak amplam, geuéh lam ayôn. Geuéh, iteumeung teungeut geumeusiteungoh jeuem. Di peurumoh watée geuwoe i blang na geuéh. Pane na geuéh teungku, lam geureupôh iték geutamong. Tinggai geuteumon bu hana. Na iték geutamong lam geureupôh iték, geujak cok boh iték. Ka na boh iték peuet boh bak jaroe, tinggai kiban cara tapeugah keu kuah, bah tapeuleumah. Beudôh geujak cok u. Geupuli u lom, geuteumeung puli u lom, geuplah u, geucok u geuku teungku. Ya. Nyoe jinoe ka mangat taba u keudè tinggai ku jok péng WO, oh, ju hana payah li. Jameun geuku kru kru, kru kru, kru kru geuku. Geubeudôh geucok asam geupéh teungku. Sab, nyang geupéh asam, batée mupéh ubé raya, lôn peugah meunoe cnop. Teukeunong ceumpli mirah, meunyoe keunong ceumpli kling teungku, ya na, inan jong puta-puta basa. Nyoe keunong boh asam sunti teungku, lagée ban Honda hana bungong tajak lam becek. Im, tidak keunong, im. Meunyoe keunong boh tomat, tam tum bak pitih po. Ya, seutôt nyoe keunoe kajak, keunoe gisa basa. Hana geudoh peugah, geukhôb yuk geutek-tek, nyang ho keuneuk jak lom. Geupihi, cri, cri, cri. Geukeunong lada teungku, peureuseh moto giling-giling batée, deng, krang, krong, krang, krong. Lagée bau tutu, kundo blah nan jak sini, jak, keumudian peureuseh geureudang, geureudung, geureudang, geureudung. Krang, krong, lada, lada. Jadi, keunong aweueh, cru, crah, cri, crah, cru, cru, cru. Jadi, asam kau keu mandum geude, geukheun ho, atre teuka. Apa ni nak pakai atre? Ketakuan je, apa kena oleh kau? Apa ni nak pakai ke atre betul? Na pakai gerobok aja dia bot. Geukot asam pak keunoe likot. Sab ijo ajak dalam. Nyang keu nyambui, geucok asam pum keudeh lam beulangong. U ka lheueh geuku, geucok santan geuramah. Keudeh lam beulangong geuramah santan, sab geuramah. Nyang geuramah-ramah santan nyan geumanoe galom ku. Awai blang. Keunyang nyang jeuet keu permasalahan. Ada meukaleuh geumanoe ka gleh nyang geumagun. Sebab pane na ureueng magun teuntèe, lheueh geumagun baru geumanoe. Aku inan juruk gua mata taguai blang. Geuramah ju santan, siblah saréng, siblah geuramah. Sab geuramah geuboh lé ie rab lé geuramah. Teungoh geuramah gatai ulèe geuh alah. Geuneuk garoe hanjeuet geubeuet ju keudéh sab, geubeuet teungoh garoe, itreun ju santan singkée brung geulé lam kuah. Nyang keujeuet kheun ureueng tuha jameun, inong kèe, meunyoe teumeung magun payah lih singkée. Peue han lih maji singkée jih roh. Meunyoe roh keunong geu ukèe, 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 model ukèe, ceumeukam ukèe maté, nyan, nyan, jangan jumpa tanyong, bidong kudu malah bèk taingat keunan, taingat keunan rata ida baju kuah. Geuramah cru, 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 geuramah geuteumeung peuduek kuah lom, alèh nyan le pajoh bubu. Itanyoe le tapajoh bubu, tabeudôh taseumayang di peurumoh, iteumeung yak rah pingan lom, nyan keuh hék kamoe ureueng inong. Beudôh óh lheueh nyan beudôh jisa lom u blang. Jak lom u blang meukarat keumeukoh yo keu ujeuen. Bèk sampoe gulot padé. Óh teuh seupôt beudôh ka poh 5:30 atawa poh 5 beudôh woe. Nyan jak cit malam na lôn kalon-kalon teuh lôn jak-jak na nyang malam barô woe i blang. Aléh lembur geuh. Lembur. Hana woe mugreb-mugreb. Malam kadang seupôt barô geuwoe, bèe ka meukarat ikai lôk mata uroe barô. Di ureueng inong ban geuwoe teungku, hana sijak manoe laju. Geujak kut ija lam tadi uroe. Geuteumeung jak bim pun iték ilèe. Geuteumeung jak pulôp kaméng ilèe. Ikamoe agam ka lheueh siap manoe ka meuteumong jak u keudè jak jép kupi. Meunyoe keunong buleuen puasa nyan ya luar biasa hék ureueng inong lom, masya Allah. Poh 3 uroe ka geumagun. Ilakoe geupuwoe tinggai geuatoe nyoe ié boh timon Taiwan tapeugöt biôh. Nyoe kupi, bèk le that saka, sabab ilôn mamèh hanjeuet that keunong saka. Peugah lom nyoe boh timon Aceh, nyoe beuleu saka biôh. Nyang gura bak kupi hanjeuet, bak boh timon Aceh jeuet. Maka tasa cit. Nyoe kulak beutapeugöt ôn peugaga beuna, nyoe pih tapeugöt pulan pulen. Sidroe ureueng inong nam macam geuteumeung peugöt. Nyan luar biasa ureueng inong. Nyan gohlom gabuk geuh keu aneuk lom, aneuk lam seuningku. Di aneuk lam seuningku. Sampai ka ibang mugreb. Mantong bak depu geudong. Hayya 'alas shalah. Atau na pengumuman. Atau lagèe tanyoe biasa keunan pengumuman. Inoe kana. Kepada kaum muslimin dan muslimat nyang geutanyoe ka jeuet neupeurab droe laju bèk lé neupeujauh kheun keu imeum. Ayah nyang jauh ka jeuet neuwoe karena watèe berbuka puasa tinggai 2 menit teuk sagai. Neugisa laju, neugisa laju, bèk lé neudong lam blang kheun keu imeum. Atau nyang na lam lampôh ka jeuet neuputoe watèe meubuka laju karena watèe meubuka tinggai siminèt siteungoh lewat seperempat. Pengumuman. Geukheun lé ureueng inong, geukheun bak aneuk, "Ayah, ka beuet ié laju keu ayah keuh, ié raja roh ka beuet, ho ayah keuh, karab buka puasa." Rupanya ka ibang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di ureueng inong mantong kadang ipat eungkôt tanggong that-that, dua krek teuk teungoh geucrôk. Aneuk miet inoe lam seuningku, eungkôt teungoh geuyok-yok aneuk miet. Geuyok-yok aneuk miet. Ikheun lé aneuk miet laén, "Mak, hana neubuka puasa?" "Ka, ka, ka." Geudong sira, geudong sira, geucrôh eungkôt geubuka puasa. "Allahumma laka sumtu wa bika amantu, wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin." Pajoh-pajoh bu nunggu, teungoh pajoh-pajoh bu, teungoh geuyok-yok aneuk miet eungkôt balek, prak itu ék aneuk miet. "Allah ya Allah ya Rabbi, ka katoh ék kah nyang." Geupeuduek pingan bu di arah ék. Untông hana geupeuduek pingan bu pajoh ék. Meunyoe roh silak geusigoe keunan buet. Nyan keuh hék ureueng inong lôn keumeung peugah. Itanyoe tabeudôh di seumayang maghrib di ureueng inong ka sibok, óh lheueh nyan geubeudôh di seumayang, óh lheueh seumayang geupeusaneut lom mata-mata ateueh meja geujak ba u likot. Geuteumeung rhah pingan lom dang-dang geubeurangkat taraweh. Geuwoe seumayang taraweh, itanyoe tawoe seumayang taraweh bak keudè kupi meusapat geutanyoe agam. Di ureueng inong na jak duek bak keudè kupi. Nyan keuh hék ureueng inong beutingai geutanyoe agam beutrok keunan. Meunyoe keunan trok keunan tingai, han geubuet ngon peurumoh. Di ureueng inong ban geuwoe teungku sa, ban geuwoe seumayang taraweh, geujak lipat ija saboh ayan teuk, geuteumeung geumusok lom. Kira geuduek dikeue TV geumusok saboh ayan, geumusok ija ka aneuk singoh ka macam-macam ija krong lakoe tu. Ka jula malam ka lheueh geumusok nyan teungku geuteumeung jak peusaneut rumoh. Aneuk miet dimoe, dimoe, dimoe ka poh 12 malam teungku, geucok aneuk miet geupeuduek lam ayôn. Itanyoe agam meugrong-grong teungoh. Beudôh ureueng inong geumat bak ujong ayôn, sira geuéh, sira lam éh na buet geuh teungku. Lam geuéh na buet. Geuyok-yok ayôn aneuk, "La ilaha illallah, kalimah thayyibah bukai tamaté." Ka geumaté berarti inan. Ka singoh la ilaha illa Ikhlas teuka jula, ubeuet ju tu. La ilaha illallah, la ilaha. Aduh, jaroe bu, aduh, jaroe. Wah, itu ni. La ilaha illallah. La ilaha. Ni macam ada apa? La ilaha illallah. Geucok ni minyak layon, geupeudui sampéng. Geupeudui sampéng lam teungeut, geubi diek ni, geuculok diek. Nah, ipéh ju. Nyan lam teungeut, disapat. Keucua hayu lom ureueng nyan. Paih lé abah meuculok, han culok lam mata ku. Nyan keulebihan ureueng inong. Ureueng inong halôh that peurasaan ku, lam teungeut jeuet keumalon. Tanyoe agam hase tu. Han patéh neuwoe sigoe, neubloe kuéh-kuéh, teuklik namiet malam neuculok ju lam teungeut, culok lam bak. Pasti lam punggong culok. Aneuk miet kai balek ulèe keudeh. Itu dah pikir nyoe keuranoe ulèe, padahai jih kai balek, roh lam punggong nyoe culok. Tapi ureueng inong, Pak, lhok culok diek, wap, seungab, aneuk miet le geubi nyang ka seungab. Udah geubeudôh sangap ka jaga geulom. Geuéh lagèe manok teungeut nyoe basa ureueng Aceh. Geucok aneuk miet geupasoe lom layôn. La ilaha illallah, la ilaha, nyoe ka jula ka laén rama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seungab ka teungeut aneuk miet. Poh 2 malam, aneuk miet ka teungeut. Aneuk miet ubeuet teungeut. Ih, beudôh aneuk miet Jepang. Aneuk miet nyang ubeuet pih lakèe susu, nyang ata rayeuk nyan pih lakèe susu. Hai kalian na susu droe keu susu nyan pih keu susu keropos nyang keunan peulemak bak tepi nyan. Ih, aneuk ho laén sabé tu, kan. Keu ilong ka tuha keu jeuet susu bunoe. Susu alin ni kan apa tak nyang tuha? Ah, alin. Pokok jih hana éh sampai beungoh. Aleuh peutimang, mai rayeuk hana klik-klik sagai, meunyoe han tapeuteh lagèe jih, nyan payah taklik-klik. Makanya, hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan halal bihalal, yang pertama lôn keumeung peugah bunoe, ya sebab hana judul dakwah malam nyoe. Judul halal bihalal. Nyang ka halal bihalal, nyang pertama ureueng inong ngon lakoe. Sebab beuragu donya ngon lakoe. Ba taat sidroe ureueng inong keu lakoe. Sidroe ureueng inong jameun geupeugah lam kitab, ureueng inong tuha, ureueng inong Yahudi. Geubeudôh geujak bak Nabi, Nabi teungoh lam ngon sahabat lam kawan ramé lam padang nyan. Hai lam padang, ata di Arab nyan kon tandus meunan. Geubeudôh geujak aju ureueng inong Yahudi nyan, geuneupok aju ngon Nabi, dan pasal nyan meutumpang geuieng-geuieng. Geutunyok ateueh Nabi, "Gata Muhammad nyan, nyan?" "Gata Rasul?" "Beutôi." "Gata nyang jipeugah Muhammad bin Abdullah?" "Nyo." "Muhammad, lôn sidroe Yahudi, Muhammad. Lôn teupeue lé lôn di dalam kitab ajaran kamoe pun geupeugah sidroe Rasul adalah punya mukjizat. Sidroe Nabi dan Rasul dia punya mukjizat. Uroe nyoe ci peuleumah mukjizat saboh bak lôn Muhammad, meunyoe ikab lam ulèe lôn, lôn tamong lôn lam Islam." Geuseuôt lé Nabi bak ureueng inong nyan, "Peue peureulèe droeneuh mi?" "Hai Muhammad," geupaleng keunoe, geupaleng keudeh, geukalon bak kurma maté sibak. Ateueh glöng nan lam padang pasir. "Nyan bak kurma nyan Muhammad, ci yue jak keunoe keu gata." Geupike lé ureueng inong nyan, nyoe hana mungken nyoe. Bak kurma kiban neuk jak. Bak kurma maté nyan ci beujak keunoe Muhammad, meunyoe jeuet jak, lôn uroe nyoe kutamong Islam. Geukheun lé Nabi bak ureueng inong nyan, "Hai mi, neujak laju, neucukéh bak kurma nyan, neupeugah bak kurma nyan, amanah Muhammad bin Abdullah, Muhammad Rasulullah, yue jak jih keudeh." Geujak ureueng inong nyan keudeh bak kurma, neuku jak ong. Dak tanyong inoe keudeh, kantô geuchik. Beudôh ureueng inong nyan jak cukéh bak kurma nyan. Bak kurma. Bak kurma. Amanah Muhammad yue jak keudeh. Deungon izin Allah, na siat teungku meugok-gok teuh bak kurma. Meuhayun-hayun, meuhayun-hayun bak kurma, plôk teusu lukheue. Watèe teusu lukheue bak kurma meujak teuh geurudum. Geurudum. Geurudum ijak bak kurma. Di ureueng inong nyan tahe galon ijak, ijak. Geupike ureueng inong nyan, "Peue ho ijak? Peue ateueh Muhammad, peue ateueh kèe?" Ijak keunoe ipeurubah droe ateueh kèe, habéh umu ku. Geubeudôh jak dong ju likot Nabi keudeh. Ukeue Nabi ju keunoe ijak. Watèe trok ukeue Nabi teungku, isujud bak kurma. "Asyhadu an la ilaha illallah." Iteubiet su lam bak kurma. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." "Sadaqta ya Rasul." "Beutôi gata ya Rasulullah." Geukheun Nabi bak kurma, gisa bak sot. Ibeudôh bak kurma nyan teungku jigisa bak sot. Ya trét u likot trok bak ruwöng droe bak sot, geureudum isinthab droe, klak teuglöng lagèe sot. Teuhah babah ureueng inong nyoe teungku lagèe plôk kara tindeng teugeudang. Teuhah babah. Geubeudôh sahabat geucukéh ureueng inong nyan. Kiban, na jadeh tamong Islam? Jadeh, jadeh, jadeh. Nyoe kon sihé keu ureueng inong nyan. Ka lheueh ku-eu sihé beureukat kon lagèe nyan. Nyoe luar biasa. Nyoe meunan beutôi. Muhammad, peutamong lôn lam agama gata sidroe." Geupeucap lé Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lheueh geumucap ureueng inong nyan geukheun, "Ya Muhammad, permintaan lôn bunoe bak gata bahwa nyan permintaan lôn gohlom lôn tamong Islam, satu permintaan. Nyoe lôn ka lôn tamong Islam, saboh permintaan teuh." Geutanyong Nabi, "Peue permintaan?" "Muhammad, tabi lôn sujud keu gata sigoe. Han lôn lakée lé seumeu udeb lôn, lheueh tabi lôn sujud keu gata nyan." Geujaweueb lé Nabi, "Uma mieu, nyan nyang hanjeuet dalam Islam. Allah tidak pernah memerintahkan seorang manusia untuk sujud kepada manusia. Sujud nyang pakriban? Sujud ta'abbud. Sujud untuk beribadat, hanjeuet sujud. Andai kata manusia ada perintah geuyue sujud keu manusia nyang laén," kheun Nabi, "sungguh lôn perintah ureueng inong sujud keu lakoe." Nyan dub brat perintah. Pertama-pertama lam donya nyoe perintah akan lôn perintah ureueng inong sujud keu lakoe. Dak mana buet droeneuh ureueng inong sampai ban sujud kamoe? Dak meudeh cukup hék, di samping sujud keu Allah, sujud keu lakoe lom. Droeneuh lheueh seumayang luhô, dan jak seutôt lakoe, ho jak, gohlom kusujud keu gobnyan. Nyoe lakoe hana geuwoe-woe, hana pri payah telepon, neuwoe laju, oh, lôn meukarat, gohlom kusujud keu droeneuh. Nyoe roh lakoe geuwoe blang teulat bacut, nyoe asa ka lheueh taseumayang keu Tuhan, ka lheueh sujud keu lakoe gohlom. Ka 6.30 lakoe pih tan geuseumayang meudawoe nyan, tahan, woe laju bang woe lakoe takheun neudong-neudong lé keuneuk sujud keu lakoe, ma bèk lé pruet ku sakét cirét ku nyoe. Man pat jih kusujud abéh watèe nyan ka keu lawét di sigoe jeuet mubuet. Brat meusujud. Nyang keujeuet maka sidroe ureueng inong masa Rasulullah, Siti Fatimah. Siti Fatimah teungku geutanyong bak Nabi. Ayah, sabab aneuk Nabi Siti Fatimah geujanji cit lé Rasulullah atawa syeuruga. Watèe ka geukheun meunan, geukheun lé Siti Fatimah bak ayah, "Ayah, meunyoe lôn atawa syeuruga, ayah, óh lheueh lôn tamong syeuruga, toh ureueng inong laén nyang leubeh that awai tamong syeuruga, ayah, lam donya?" Geuseuôt lé Nabi, "Na sidroe ureueng inong teuk aneuk, lheueh gata jih laju tamong syeuruga." "Soe, ayah?" "Na peureulèe kalon?" "Nyang keu peureulèe, ayah." "Jak laju, keunan lorong nyan wét wie meunyoe basa geutanyoe." Teuhah bah Fatimah, "Ayah, mantong udeb ureueng inong nyan?" "Mantong." "Soe nan ureueng inong nyan, ayah?" "Siti Muti'ah." Teuingat Siti Fatimah, pakon ureueng inong nyoe awai that tamong syeuruga. Ureueng awai teungku, na ureueng-ureueng nyang lagèe nyan hebat, cemburu geuh. Cemburu. Cemburu adak jeuet gobnyan pih pakon geuneuk kalon peue amalan. Sehingga teuingat Siti Fatimah, meunyoe meunan, Siti Muti'ah nan. "Pat gampông, ayah?" "Gampông pulan aneuk, tawét laju wie tamong lorong nyoe, inoe rumoh moe lagèe nyoe, nyan ureueng inong nyan awai tamong syeuruga." Teuingat Siti Fatimah, singoh tajak. Singoh keuneuk jak beutrok u rumoh ureueng inong nyan. Rupanya hai mi meutuah di Siti Muti'ah nyan pih malam nyan geukheun lé lakoe geuh. "Muti'ah," geukheun bak lakoe, "na lôn. Lôn Muti'ah payah lôn jak, adak basa nyoe lôn keumeung jak u Banda meulimong uroe." Geukheun lé Muti'ah bak lakoe, "Keupeue neujak, bang?" "Lôn jak mita raseuki. Lôn kalon lôn tri-tri keureuja ideh, enteuk meunyoe na raseuki, meunyoe bagah na, bagah lôn woe. Meunyoe hana kadang teulat bacut lôn woe." Dak basa geutanyoe geukheun lé Siti Muti'ah, "Bang, bèk neujak, abang. Hai meunyoe hana lôn jak peue tapajoh teuma hom inoe, pokok jih bi gampông nyang bèk neujak." Geukheun lé lakoe, "Hai, lôn jak mita raseuki." "Meunyoe meunan ka keuh gèt, bang, meunyoe ka meunan pilihan." Keubeutulan malam nyan ka keuh siap-siap laju, dak basa geutanyoe geucok bajèe-bajèe, geupasoe lam tah. Singoh ban beungoh, nyan keuh lheueh geulakèe idin bak lakoe, geubeudôh Siti Muti'ah teungku geujak intat lakoe. Geucok tah-tah geujak intat lakoe, trok bak pintoe pageue geudeh. Nyan, kalon, nyang buet lagèe nyan na tom tapeubuet nyan. Nyan, lakoe jak mita raseuki, na tom droeneuh pernah neujak intat lakoe neuh bak pintoe pageue geudeh? Neudong likot neumeudoa, "Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah, fa akhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe na raseuki kamoe lam donya, lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet, ya Allah. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, meunyoe langét, ya Allah, neupeutreun. Lagèe abang bunoe. Wa in kana qalilan fakatsirhu, meunyoe niet neupeulé, ya Allah. Wa in kana ba'idan faqarribhu, meunyoe jiôh neupeutoe, ya Allah, bèk hék that lakoe lôn, bèk sampai payah geujak keudéh Malaysia, ya Allah. Nyang kai Malaysia ka bèk drop-drop lom, ya Allah, adangku. Ya Allah, adangku. Bèk sampai geukarat keudéh. Ata na ureueng bak karat nyang mita raseuki trok Malaysia, dum ureueng inong. Na nyang pernah ipeungeut. Geujak tinggai geumeunyoe ngon paspor, payah that uroe nyoe urosan. Na ureueng peuleupah-peuleupah rot likot rot nan jak rot laôt nyan. Dak keu na ureueng geubeudôh geujak nyoe. 500 ribèe peugah trok keudéh. Tapi syarat teuh trok keudéh enteuk watèe ka malam, grôp laju, langue ju keunoe binéh. Asai ka peungeut uroe teuék ju keudéh watèe, ho nyang rhot-rhot, jeuet cit. Na pernah ureueng geuék geubot inoe, ija jipué laju lé ureueng bot. Alah pane ureueng ngon keujadian ku, ipué lé ureueng ba bot, hana teupeue malam, iba keudéh u Samalanga. Ipreh karap reungeum bacut, ikheun lé ureueng po bot, nyoe ka trok Malaysia, neugrob laju, nyoe neuteungoh laju bagah-bagah teuk. Ho nyang peutot neuplueng-neuplueng laju, musöm ju ilée. Nyan eu ka aman teuk barô teubiet. Geubeudôh geugrob laju, rupanya Samalanga na geuteupeue. Beungoh ban geukalon, ban beungoh ka ureueng phok sabé bak binéh ié. Teuingat geuh saban di Malaysia ngon Aceh na cit ureueng phok sabé. Geubeudôh geujak geupike Malaysia, jak tanyong bak ureueng phok sabé, "Pak Cik, numpang tanya Pak Cik, di mana ni Pak Cik?" Geuseuôt lé ureueng phok sabé, geupike nyoe ureueng Malaysia, kadang hai hanyét keunoe. Geuseuôt ngon basa Malaysia geuh nyan, "Ini Samalanga, Aceh Utara, Indonesia Raya." Watèe thèe kau Samalanga, ruti ngon geulet ma keu Samalanga ko. Geupike Malaysia geuh nyan. Bukai lé, keumbak tamah lom Indonesia Raya ko. Hai basa Malaysia. Buka. Rupanya tapeugah bak Allah, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," i langét neupeutreun, "wa in kana ba'idan faqarribhu," meunyoe jiôh neupeutoh, "wa in kana haraman fatahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyang meunyoe hareuem tayue peuhaleue bak Allah. Nan tu'oh haleue apa hareuem? Bèk tajak droe bui. Na ureueng in kana haraman bui lam geunapi keu fatahhirhu, neupeuhaleue ya Allah, hana mungken haleue lam bui. Kiban cit ata haleue, ata hareuem tayue peuhaleue, geutanyoe jak u blang lakoe teuga keu meuko. Watèe mat padé ka masak, padé geutanyoe leubah reubah lam blang gob, ateueng ubeuet. Padé gob reubah lam blang geutanyoe, bak tapinah-pinah mucung tatarek ngon sadeueb. Ka meutarek padé gob dua boh mu, nyan hareuem nyan. Hareuem, mana tatutoh lé kalam-kalam boh nibak geutanyoe. Fatahhirhu ya Allah. Nyan baru fatahhirhu, neupeusuci ya Allah, hana uturi lé tagob ka keunoe. Bèk wa in kana haraman, sadeueb-sadeueb lam blang gob. Wa in kana haraman, ya Allah, fatahhirhu nyan, kon fatahhirhu, patah takue di kuai gob. Bukai lé. Geubeudôh lakoe Siti Mutiah beu teuk, geujak laju teungku, geubeurangkat laju. Watèe geubeurangkat, geulakèe idin bak peurumoh, bang lôn ka lôn beurangkat. Gèt, geuamanah lé lakoe Siti Mutiah. Geukheun bak peurumoh, "Nyan seulama lôn hana di rumoh, lôn peugah bak gata, bèk na agam laén tamong rumoh." Bèk na agam laén tamong rumoh na tadeungoe, na bang, ka jeuet, beujak tamong laju lôn ka lôn jak. Seulamat tinggai. Geubeudôh Siti Mutiah, geutamong lam rumoh, pam geugunci pintoe rumoh, lam rumoh geuduek. Nyan keuh lam rumoh geumubuet teungku, geupeusaneut rumoh, geupeugleh rumoh, peue-peue nyang patot geupeugleh, geupeugleh, servis rumoh. Nyang keunan buet lam rumoh sabe-sabe. Rupanya leupah lakoe beurangkat teungku hana trép geubeudôh Siti Fatimah teungku meugeujak teuk. Geujak Siti Fatimah meunoe teungku geuba aneuk keu saboh. Nyan ban ureueng awai, lagèe tanyoe jak u haji keunan, nyoe tanyoe ureueng inong ka payah taba murim teuh. Ka keuh keubeutulan teungku geuba teuk aneuk, aneuk agam saboh. Geujak jiba rumoh Siti Mutiah geutok-tok pintoe. Geubri saleuem, "Assalamualaikum." Geudeungoe lé Siti Mutiah di dalam. Oh, su ureueng inong, "Alaikumsalam." Nyoe basa dia, "Siapa di luar? Saya di dalam." Untuk lôn, Fatimah, aneuk Rasulullah, inong Saidina Ali Murtada, ibunya Hasan dan Husain. Untuk lé Mutiah di dalam, "Oh, oh." Geubeudôh hana geubuka pintoe, teungku geusilak ija jeundela. Geujeungeuk. Watèe geujeungeuk na aneuk agam saboh sajan Siti Fatimah. Teuingat geuh Siti Mutiah amanah lakoe, seulama hana geuhnyan bèk na agam laén tamong lam rumoh. Geutanyong, hana buka-buka pintoe, "Ada perlu apa?" Nyoe basa dia, "Peue na peureulèe Fatimah? Tolong buka pintoe dong." "Hanjeuet lôn buka, lakoe lôn hana i rumoh. Lakèe meu'ah Fatimah, meunyoe peureulèe meurumpok ngon lôn, singoh tajak, meunyoe kadang lakoe lôn meunyoe na geuwoe." Teuingat Siti Fatimah geupeugah lé ayah nyoe asoe syeuruga, tapi sombong alheuh punah rot na i tanoh. Hai mi basa geutanyoe keu meunan teuingat. Nyoe asoe syeuruga, tapi kok sombong hai buka pintoe. Teuingat Fatimah, ka keuh bah singoh tagisa. Geubeudôh geugisa lom singoh, teugeujak geuba lom aneuk. Tok-tok lom pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Siapa di luar? Saya di dalam." "Saya yang datang kemarin, anaknya Rasulullah, istri Saidina Ali Murtada, ibunya Hasan dan Husain." Udah tidak lo ya jeundela. Geujeungeuk lom, mata na agam. "Ada perlu apa, Fatimah? Tolong buka pintunya dong." "Hanjeuet lôn buka ilèe. Lakoe lôn gohlom woe." Teuingat Fatimah. Baru 15 leubeh nyang kuhar biti, uroe nyoe 15 ka lhèe ploh, dak besar geutanyoe. Geuseuôt lé Fatimah i luwa. Pak Mutiah, lôn jak keunoe kon peureulée ngon lakoe gata. Lôn jak keunoe peureulée keu gata. Soe singoh mantong tajak, sabab amanah lakoe lôn geupeugah seulama gobnyan hana i rumoh, han geubi tamong agam laén lam rumoh. Meupikiran teuh Siti Fatimah paleng ju keu likot pa agam laén. Hana, hana agam laén, hana, hana. Geutanyong lé Siti Mutiah, "Nyang sampéng gata nyan?" Hana manyak ubé krup nyoe. Lakoe lôn hana geupeugah ubé krup, hana geupeugah ubé bacé. Nyang na peugah agam, nyang nyoe agam. Nyoe balahé keu agam. Nyoe na jeuet. Ingat ban Siti Fatimah, paih lé 10 ribée ongkor BT. Beudôh geugisa lom. Singoh palak geujak lom. Mana teugeubah ni? Hana geuba aneuk. Tok-tok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Siapa di luar, saya di dalam." "Lôn nyang ka lhèe uroe ngon uroe nyoe." Nyoe batang tanyoe kan palak, hai batang tanyoe kan palak, ka lhèe uroe tajak hana buka-buka pintu. "Lôn aneuk Rasulullah, inong Saidina Ali Murtada." "Oh, ka dua uroe. Ka lhèe uroe nyoe." Udah dia jenguk, hana aneuk agam baru buka pintu. Nyang keubeurôh tamong sabab amanah bina agam, inong tamong. Piôh, Fatimah, Fatimah, meunyoe basa tanyoe, please sit down, silakan duduk, sit down. Yes, beutôi, kapala. Yes. Yes. Teuduek Fatimah kalon dalam rumoh cukup tanya rumoh. Rumoh meusadun that. Rumoh servis gleh that-that, di ateueh meja ka tutup na sangé-sangé inan. Geupeurhati teuh aneh, nyang aneh bak meja makan aneh. Sangé tutup lagak dumpeue, bak preh lakoe, lagée geupreh jamé. Lagée geupreh jamé. Itanyoe teungku tapreh jamé luar biasa. Meusi lôn malam nyoe hana lôn woe, lôn éh bak saboh rumoh. Nyan teungku cukôp geupeusaneuk keu lôn malam nyoe. Nyan teupreh-teupreh gantoe bèk teupreh nyan hana mangat teungku. Pinah dek teupreh abéh cong. Bantai ka tukar sarong laén ka jeuet. Nyan nyoe keu jamé. Pi keu lakoe, sarong bantai na nyang model, meunyoe tutong rumoh tinggai sarong bantai. Hai pajoh. Teupreh, ka lhèe uroe tutong rumoh tinggai apui, teupreh golom pajoh, geusalok apui. Sarong bantai. Tanyoe yoh phon ureueng jih teungku, yoh phon, yoh ban-ban meukawen, nyan pajoh bu anjing di meja makan, keudeh lam kama, ju talam-talam keudeh lam kama. Nyan sarong supreh bantai lhèe uroe sigoe gantoe. Tapi meunyoe kana aneuk limong boh, peuet boh, nyan supreh ukuran pajoh lé labu. Payah taplè bensin, tamah solar-solar baru pajoh. Hai nyang meunan kon mandum lôn keumeung peugah. Tapi keubanyakan lagèe nyan. Meunyoe yoh golom meukawen jameun di aneuk inong hana preh, oh, ukèe, oh, ma, ukèe, luar biasa meukilat, pakai kotek lom. Meukilat-kilat ukèe, oh, hana preh, di rebonding tel, meukawen peuet boh aneuk miet, nyang teuh-teuh, oh, meukeriting nyan, nyang tapareksa keuraleueb na jeulaih. Di ukèe ceumeukam ukuran na nyang jaga lakoe bak teungoh. Beudôh lakoe tinggai kheun bak peurumoh geuh na taboh-boh racôn tikoh gata. Kheun peurumoh hana wak boh lôn kangkon nyan. Beudôh lakoe cok teuntèe jak lô, kadang cangguek maté peutamong dalam. Bak geulô-lô, payah watèe geulô bak aki peurumoh geuh ceumeukam bri kaca kuah ya. Ceumeukam ham tamong ureueng. Padahai sabe-sabe, geuseuôt, "Hai Teungku, kan tanyoe ka tuha peue lom?" Watèe ka tuha keuh. Teuka tuha beuleubeh. Nyoe yoh gadih yoh jih ka kon beuleubeh daripada yoh gadih. Idéh meunan Allah ka tuha Teungku beupané lom. Itanyoe teuh meunan beudôh lakoe teuh meukawen laén, teuh meukawen laén nyan muda keulai teuh. Ka kawen laén, pah na kubi rumoh, pah na sép rumoh nyan. Taéh rumoh pih lagèe taéh ngon manyét. Bèe boh krut, minyeuk kayèe putéh, api phon. Pinté meukawen lakoe ka silak ija krom. Hana pih meukawen laén. Ureueng agam hana seutia. Ka peugah ureueng agam hana seutia. Taeu paleng seutia ureueng agam, ureueng agam. Ayang seutia, ayang hana. Alah, alah. Bukan bukan. Bukai lé. Nyang keuneuk peugah keu Siti Mutiah pupuk kai ploh lah buah. Di Siti Mutiah geukalon lé Siti Fatimah lagak that gleh that-that. Di ban ateueh meja makan teungku nyang aneh meunoe. Lheueh na bajèe-bajèe inan, dak basa tanyoe na andok-andok inan. Na seunuet-seunuet, na kipah lom, kipah popot droe. Meupikiran di Siti Fatimah, pakon meunoe Siti Mutiah nyoe? Hantom beureukoh. Geutanyong teuh, "Mutiah, numpang tanyong. Keupeue di binéh meja makan nyoe na ajai jandok dak basa tanyoe?" Peue lakoe gata deungon pajoh bu manoe? Kon. Peue gleh nyoe? Lôn sabe-sabe lagèe nyoe lôn preh lakoe lôn. Teuma keupeue na ija-ija andok inoe? Bahasa jih meunoe, watèe lakoe lôn geuwoe hék-hék, cukôp jra geuh hék leumo that, kadang deuk geuh. Lôn peuduek lakoe, lôn pleuh bajèe geuh, lôn sot bajèe, lôn cok andok lôn lap lakoe, lôn lap reuôh, masya Allah. Alèh nyan lôn cok ié lôn rhah jaroe lakoe. Hai mi, nyoe kon cerita jameun masa Rasul mantong lôn keumeung peugah. Sampoe trok bak uroe nyoe na keujadian di gampông lôn sidroe ureueng, teuma meunoe manyak-manyak lôn, ka meuninggai. Ikheun Tuan Tihawa nan. Sampoe uroe nyoe na mantong na kubu geuh maksud jih. Nyan kubu geuh sithon sigoe tajak, sithon meutamah panyang, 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 cukôp panyang ka. Ié keudroe kubu. Watèe lôn tanyong bak ureueng-ureueng tuha, "Teupeue kubu lé nyoe, peue jeuet panyang laju-laju kubu nyoe?" Geujaweueb, "Nyoe teungku ureueng inong khadam lakoe jameun." Lôn tanyong dum na tingkat khadam nyan. Watèe pajoh bu lakoe, trok bak eungkôt teungku geurhah jaroe lakoe, trok bak tuleueng eungkôt geupinah. Nyan. Rupanya meunan geubri lé Allah. Maka Siti Mutiah lagèe nyan. Geutanyong lom lé Siti Fatimah, "Keupeue kipah, hai ma?" "Watèe duek lé lakoe lôn pajoh bu, lôn duek sampéng lôn pôt lakoe, kareuna jameun hana kipah angén." Geupôt lakoe. Nyang meupikeran Siti Mutiah bak na seunuek sikrek. Geutanyong, "Keupeue ma na seunuek nyan, peue lakoe gata na mé-mé kuda kipah?" Kan, ma keupeue seunuek? Oh, meu-u teungoh mamanya. Adak pasal dia teungoh geupajoh bu, meu-u. Keupeue seunuek? Geujaweueb lé Siti Mutiah, "Watèe lakoe lôn ka lheueh geupajoh bu dumpeue ka siap, lôn beudôh lôn suet bajèe." Kheun Siti Mutiah, "Lôn suet bajèe, lôn cok seunuet lôn jok bak lakoe. Hai bang, droeneuh hék that-that nyan mita raseuki. Neumita péng bang lam uroe tarek, neumita raseuki luar biasa, neuusaha beuna. Nyang tujuan droeneuh adalah neupajoh beumangat neumita péng. Tapi teunyata watèe lheueh neupuwoe rumoh lôn ka hana mangat, kumagun keu droeneuh bang. Kadang keueng that, kadang masin that, kadang tabeue that. Kon lagèe meuheuet droeneuh bang. Droeneuh hék bak neumita, tapi lôn bak lôn layani droeneuh hana beutôi meunyoe meunan bang. Nyoe pat, pat nyang hana mangat lôn magun, pat nyang teupèh peurasaan. Nyoe pat seunuet bang, neupoh pat nyang hawa droeneuh. Peue bak keue, peue ikeue, peue bak rueng pat nyang hawa. Nyang meunan sabe geupeulaku keu lakoe, masya Allah." Nyang keumaséh-aséh Siti Fatimah, geukheun lé Siti Fatimah, wajar that Siti Mutiah nyoe ureueng awai tamong syuruga. Nyan, tanyoe na lagèe nyan. Lheueh pajoh bu, tasuet bajèe, takheun, pat taloe-taloe keuieng bang. Neuhambo ku pat nyang hana hawa, pat nyang meubeungèh droeneuh hambo ku. Sang lôn tuan rasa ku meusti teukeudi geupeubuet lé ureueng nyang lheueh tapajoh-pajoh bu, tanyoe ka geujak suet bajèe-bajèe, geujak dang ikeu tanyoe. Ék roh tapoh. Ha, gumi teubiet luwa pih tabahu dalam. Maksud lôn teubiet luwa hana bajèe ka malèe tanyoe nyang meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé, nyang tadeungoe halal bihalal nyoe. Nyang pertama, ureueng inong menyangkut dosa ngon lakoe. Nyan aneuk ngon ureueng chik. Dosa aneuk ngon ureueng chik pih luar biasa. Ladôm di ureueng ka tuha-tuha, tapeugah meunoe, teuingat ka nyoe nyoe buet. Nyang geuwoe, nyoe nyoe woe, meusti tapeugah ceurita nyoe, siat aneuk miet nyoe nyan, nyang ka deungoe ubah nunggu. Nyang ka jipeugah ka tolong. Aneuk bèk sot, dia sot mah. Ih, tanyoe ma ya, kita sot. Mau disumbangkan, Pak? Ho taneuk ba 200 rupiah, tapuwoe han lagot. Ya, tasot péng. Meusti talakée, ipulang péng barô 200 rupiah, na péng 200. Tapi geutanyoe di Aceh, uroe nyoe ci neuwoe u rumoh, eunteuk neuwoe u rumoh, neucok péng ting-ting nyan, nyang 'oh ribée, nyan 2 ribée. Watée jak sikula aneuk miet singoh beungoh neujok 2 ribée. Nyan bak igoe ni geulawa. Ya kan? Han lagot 2 ribée. Tapi mantong lagot keudéh keu seudeukah. Keu seudeukah lagot. Lôn keuseuring that lôn di Bireuen nyan. Uroe jih kan na rumoh makan inan Habibi kan. Rumoh makan Habibi nyan sering lôn piôh, uroe nyoe ka ipinah yoi kan, i Paya Meuneng kan. Ah, inan lôn piôh baroekon, inan lôn jak pajoh bu nyan jalong. Oh, sab, kadang kacok roh, inan piôh bu, pajoh bu. Sering lôn dang inan. Na nyang tukang parkir tajok 2 ribée beungéh. Siang tajok 2 ribée. Kayém bu. Hanjeuet lé 2 ribée. Padum cit? 3 ribée. 3 ribée. 2 ribée geudhôt teuh. Salah-salah moto-moto geulawa. I batée iliek lôn tuan kalon nyang watée uroe-uroe tertentu cit 5 ribée parkir, 5 ribée i batée iliek. Nah, uroe nyoe di nyoe, pulo meunyoe nyang model lagée bak mall tapi kan? Ah, bak mall kan? Bak plaza kan? Peue Suzuya, Suzuya Bireuen. Ah, ya, ya, tamong keudéh u dalam, na basement, tamong u yup. Nyan cit ka oi 5 ribée, oi 10 ribée parkir. Ha, neukalon. Ai tueng lé 2 ribée. Tapi pakon keu Allah 2 ribée tajok? Lheueh jok keu Allah 2 ribée meunoe, beu keu ya Allah tamong syeuruga. Geutôi malaikat keu Halid ma keujak lé. Deuh 2000 lakée tamong syeuruga nyoe. Keu malaikat tipang. Tong na keu meunan malaikat. Nyoe batang nyoe tumbok hendak keupiah. 2000 tamong syeuruga ama keu kajak keudeh lé. Meukeurepet ureueng nyoe 25.000 sikilo. 40.000 meukeurepet. Maka hadirin yang berbahagia. Maka cina itu, subhanalladzi, kembali, subhanalladzi asra bi abdihi, hamba Allah. Jadi hamba Allah, apapun yang Allah berikan kita fasilitasi kepada Allah. Artinya jalan taputoe droe bak Allah. Itu baru dinamakan hamba Allah. Nambah. Harta geubri lé Allah, cok harta nyan ba bak jalan Allah. Beuna cara taba bak jalan Allah. Bloe moto, moto nyan beujeuet jak bak jalan Allah. Tabloe moto beulagak, ho neujak, jak-jak u dayah. Oh, neubloe moto lagak that, ho neujak, keuneuk jak deungoe dakwah. I teungku geubloe moto lagak that, ho neujak droeneuh ku, kujak dakwah. Jadi moto nyoe, nyoe keu moto nyoe jalan untuk menuju akhirat. Aci neueu teuk. Aci neueu tusôb. Ya kan? Tusôb tanyoe. Ayah sôb di Jeunieb. Aci neujak u rumoh bak dayah tusôb, ci neukalon moto tusôb. Watée meureumpok ngon lôn di Panton, uroe nyan lôn kalon watée na acara kamoe Sirul Mubtadin, lôn kalon tusôb ngon Alphard geujak, Alphard. Ngon Alphard. Man ci neueu teuk di Kabupaten Bireuen nyoe, nyoe dub jai keunoe padum droe ureueng nyang na pakai Alphard. Itanyoe na kon Alphard, watée trok lam to Al-Fatihah. Ya kan? Itu sôb Alphard geupakée. Kan cukup meuhai moto nyan miliaran. Kan lôn tuan tanyong, lôn tanyong padum, baroesa jih na lôn tuan piôh i Banda Aceh, lôn tanyong padum Alphard. Second nyang ata geuh beukah pakai. Nyan murah nukui peugah. Murah. Padum, aléh 700 leubeh bacut. 700 juta peugah. Ilôn lôn tanyong nyan payah pakai oksigen bak abah hai di nafai. Murah peugah 700 juta. Meunyoe tabloe Avanza keu lapan boh Avanza tasak-sak u dalam. Avanza 150 juta yum moto, man nyan 800 juta yum. Nyan nyang gét sit saboh M leubeh. I moto meutuwah nyan na ngon lôn tuan di Banda Aceh, uroe nyan watée lôn tuan dakwah daerah Blang Bintang, pajoh bu bak rumoh geuh nyan na moto Alphard nyan saboh geuh nyan na moto-moto laén inan. Geupeugah bak lôn, nyan moto nyan teungku, lôn tuan na pernah sigoe teungku lôn pasoe karena minyeuk jih harus Pertamax. Ipasoe teuk salah pasoe lé awak galon, ipasoe Pertalite, teugleng moto han item jak. Payah tulak moto, telepon tu keudeh u Medan, telepon payah icok ba moto Medan diperiksa, salah minyeuk. Pasoe karena jih Pertamax, ipasoe Pertalite. Nyan Pertamax ngon Pertalite kan beu usaha pada hai tueng jih ata murah beu minyeuk meuhai moto limpap nyan. Moto kèe, ie masak dah pasoe dalam ijak. Meunyoe meunan pakon geubloe moto lé tu meuhai-meuhai that, geujak seumeubeuet, geujak dakwah, geujak resmi tastafi, majelis taklim. Meunyoe meunan bloe moto nyan ibadat. Ya, meunan. Jadi tabloe moto beugöt untuk ibadat. Peugöt rumoh beuraya, beutôi ngon Allah. Beuraya peugöt rumoh. Itu nyang keu beuraya that peugöt rumoh, keu seudeukah. Keu thon jok seudeukah, keu aneuk. Keu peurumoh bah tinggai bèk meureuh-reuh aneuk miet. Alèh nyan tacok teungku-teungku, tayue jak rumoh tanyoe. Peugöt khauri rumoh, bi bu aneuk yatim, masya Allah. Ya, meunan. Teulheueh harta geubri lé Allah, harta nyan ba bak jalan Allah, nyang lagèe nyoe na dayah, bantu dayah. Jak tanyong bak dayah aneuk miet na pai éh mantong abon. Hai peue pai éh meunyoe keu éh nyoe lapangan alhamdulillah luwah keu abon. Balek-balek malam nyoe main bola dang-dang beungoh. Pat jeuet tapeugöt kama saboh abon. Ya, meunan. Hai sidroe meusiploh teuh. Peugöt kama ju saboh nyan siap peugöt bilék. Bah éh, masya Allah nyan harta singoh syuru ilôi pahala keu ureueng chik teuh lam kubu keu geutanyoe. Peureulèe beumangat ta éh lam kubu, beumangat éh neumiet bak dayah. Sira neuwoe teuh neujak-jak u keudè neubloe boh manok, droeneuh misya, bah neubloe boh manok saboh bapeuen biasa, neubloe dua boh. Teuh na leubeh péng bloe dua boh, dua boh bapeuen ka boh, cok saboh bapeuen kirém u dayah. Abon neujok keu aneuk miet nyang tinggai-tinggai bah ceuroh-ceuroh malam, alhamdulillah. Ureueng nyoe geujok boh manok, di ureueng jih geujok minyeuk guréng, di ureueng jih bila peureulèe tajok kompor dan sebagainya, masya Allah. Sira woe beutingat. Ya, jadi itulah tabungan kita untuk hari akhirat. Nyan nyang hamba Allah. Nyan baru beutôi, baru tapeugah droe teuh hamba Allah. Ya, maka cit subhanalladzi asra bi abdihi, maka Nabi Muhammad diakui oleh Allah sebagai hambanya. Padahai andai kata Nabi Muhammad teungku geupeugah bak Allah, "Ya Allah, neutuléh nan lôn inan ya Allah." Sungguh Allah akan geutuléh lam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin." Tapi Muhammad hana meutuléh nan. Nyoe lom hinoe bahwa bukti Nabi Muhammad até gleh that-that. Dan Nabi Muhammad tidak punya sombong, Nabi Muhammad tidak takabur. Artinya hana meutuléh nan, hana Hana beungéh Nabi. Itanyoe kon nan hana meutuléh, Teungku, sigoe-goe watée ituléh lé nan, bak undangan kadang-kadang ituléh bak nan, bak ibaca lé gob. Kon hana ituléh nan, hana ituléh titel, mupép-pép 13 uroe. Titel hana meutuléh, gara-gara hana ituléh DRS. Ilôn malam nyoe keunoe neueu mi, lôn tuan DRS. Doktorandus Teungku, mi kula dan jak peue doktorandus roy. Man DRS, dakwah rata sagoe. Hana tuléh DRS ka keutan. Itanyoe hana tuléh SPDI, Sarjana Pendidikan Islam. Beungéh, tapeugah bak gob, sab. Teh keunoe-keunoe kalon nan. Ah, SPDI bèk tuwoe. Oh, siap, na SAG bak ujong. Peue nyan sarjana alam gaib. Uroe nyoe ka watèe nyan na MA, Master Agama. Meutuléh SE tuwoe beungéh teuh keu gob. Nyang abéh gura na ureueng hana meutuléh haji. Ha tuwoe tuléh, beungéh bak undangan gob hana geujak. Itanyoe hana neujak bak undangan Teungku Haji, hana keunong. Na Teungku Haji lôn jok undangan bak hajah baroe. Hana keunong, kon lôn. Nyoe na lôn jok Teungku Haji, geupeugah kon lôn, ka meunyoe lôn. Dak meudeh hai, geutuléh lom ha. Peunteng that geuh nyan ha, geupike geuh nyan haji mantap that, ban tapeuriksa bibi ka hantu. Pike ka ureueng U-turn tanyoe. Kai peue, hana tajib, hana mangat, hana mulia, tagob ba. Kan makin hana tajib, peue, laju-laju lôn nakon teuk na kupi-kupi lôn kah, teumang jib. Bukai lé peubuet ka keunan. Nyan. Ka, taulang bak ayat nyoe, hana puntông-puntông ayat nyoe. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila, pada satu malam. Artinya Isra dan Mi'raj satu, kalau lôn peugah bunoe kon berulang-ulang malam. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Minal Masjidil Haram. Artinya hinoe permulaan, ibtida, hinoe phon. Ilal Masjidil Aqsa, ila intiha, meunyoe keu ureueng beuet, nan batas. Masjidil Aqsa. Bukai lé, nyoe lôn keumeung cerita keu Isra Mi'raj, biar uceuneuh keu kudeungoe. Sigohlom Nabi Muhammad geucok lé Allah, lé malaikat geucok geupeuék burak, geupeuék u langét. Sebelum itu, Allah Taala neumeuhôi dua droe malaikat. Jibril dan Mikail. Neuhôi lé Allah, "Jibril, na lôn ya Allah." "Mikail, siap ya Allah. Malam nyoe beudôh gata bandua, tajak lam syeuruga. Troh lam syeuruga, tayue hias syeuruga, beutari, beulagak syeuruga nyan, beugét, beuwangi syeuruga nyan. Karena malam ini akan datang seorang tamu istimewa dari dunia." Akan trok sidroe jamé istimewa. Syeuruga geuyue hias lé Allah beulagak. Geutanyong lé ureueng cot trieng, "Man syeuruga hana lagak, Teungku?" "Kon hana lagak, beuleubeh lagak." Aci neueu contoh meunoe, tanyoe tapeugét rumoh saboh, cukup lagak tapeugét rumoh, abéh péng-péng peugét rumoh nyan 1 M. 1 M. Dudoe meunyoe rumoh 1 M, Teungku, teuntèe cèt keu cèt pura-pura taboh, taboh cèt nyang paleng gèt. Peue ata meusti pèk merek peue, Jotun ikheun. Tapakèk merek Jotun tacèt, tayue cèt ngon kompresor icèt. Cukup lagak, blah rot nyoe mirah, blah rot déh ijo, blah rot déh macam lah warna leubeh nyoe kan. Ah, ka. Cukup lagak kama. Alheuh nyan tapeuduek teumpat éh dalam, cukup lagak tabloe, yum teumpat éh 25 juta. Siap tapeukawen aneuk. Watèe tapeukawen aneuk, Teungku, malam nyan na jihias kama nyan lom peue hana? Dihias. Watèe malam ka hias-hias, padahai kama cukup lagak ka tacèt, tapi jak peuduek ya, ilhat ata nyoe. Ilhat ata nyoe, supré bila peureulèe, ata droe teuh cukup meuhai, tapi iba ata ureueng peulamin ku jileueng ata awak nyan, sarong bantai gantoe, keupeue lagak that? Karena jamé istimewa. Satu contoh, podium nyoe bunoe beungoh meulagak that. Hana lagak podium nyoe bunoe beungoh cit panteue teudong meunoe. Tapi dudoe teuh seupôt tanyoe sibok aneuk inong beudôh jak cok bungong peuduek inan, peuduek lampu disko, peungui ata nyoe lom. Cukup lagak peugah keupeue? Jamé istimewa. Ya, nyang hana istimewa, lampu disko hana bungong, apa ni nah? Pak belah tadi lôn ngon lampu, nah. Nah, nyoe contoh, bèk enteuk ka ilham nyan, ka ya woe. Ya awak thon, peulon thon-thon woe. Meugabuek ata kamoe. Meunyoe peulon hana bayi. Ka. Aci deungoe lom. Rupanya syurga geuyue hias lé Allah beulagak. Allah neukheun bak malaikat Jibril, "Jibril." "Ada apa ya Allah?" "Tacok dua boh teumpat, dua boh keundi. Tacok dua boh teumpat, nyang saboh teumpat tapasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah. Nyang saboh teuk tajak teumok imon Zam-Zam, tacrông imon Zam-Zam. Tabeudôh tacok pakaian nyang na lam syurga. Tacok minyeuk-minyeuk wangi, tajak tueng Muhammad. Taba Muhammad keunoe, taplah dada Muhammad, tapeugleh dada Muhammad, tapusok pakaian, taboh minyeuk wangi untuk meureumpok lôn," kheun Allah. Nah, ni padum boh poin kah? Hana teupeue? Ah, cina. Allah geupeurintah geuyue cok pakaian syurga nyang lagak, geuyue jak tueng Nabi Muhammad. Artinya Nabi Muhammad untuk menghadap Allah beulagak pakaian. Peue hana lagak bajée Nabi? Lagak. Teuma keupeue beulagak lom? Keuneuk meureumpok Allah. Meunyoe meunan tanyoe meureumpok Allah beulagak. Beulagak tanyoe meureumpok Allah. Cina teuk nyoe nyang keujadian bak tanyoe uroe nyoe. Itanyoe meureumpok ngon Allah hana lagak, tapi meureumpok ngon manusia cukup lagak. Sidroe ureueng inong di Cot Trieng nyoe Teungku, utak lagak geusok pakaian, geusok pakaian cukup lagak, pakaian pakek lakée meu'ah mi, pakek kacamata lom, lalu nyan kan sab bée wangi luar biasa, keunong tah meuranté kuneng, tapi keu lé meuh mandum sang. Ukôb lagak ureueng inong keunong silop tinggi lom teuh geujak meucungklot meunoe sab, ukôb lagak. Tatanyong teuk, "Ho neujak?" "Undangan." "Pat?" "Empat likot moh." Cukôp lagak geusok pakaian geujak undangan i likot moh. Padahai ureueng nyang jak bak undangan nyan cit ureueng gampông nyoe mandum-mandum ka lheueh ieu gobnyan. Adak geuboh beudak lagak that cit teupeue gobnyan hana lagak. I gob ka lheueh ieu gobnyan kon tingkai geumeusolek trok bak itoh geujak toh ék i likot moh ka lheueh ieu gob. Tapi pakon beulagak gobnyan? Ikalon lé gob. Aneuk teuh meureumpok ngon gob beulagak. Nyang aneh kan ka jeuet bak undangan karena ramé ureueng tuha, lé pane ureueng-ureueng luwa jak beulagak tanyoe. Nyang aneh nyang ureueng kalon hana meupeureumeun tapi tanyoe beulagak. Ci neueu cuntoh. Sidroe ureueng inong nyang na di Cot Trieng ibu guru lakée meu'ah. Guru, guru. Beungoh geubeudôh poh 5 meunyoe na geuseumayang suboh, geuseumayang meunyoe hana ka keuh. Hai meunyoe nyang hana, kiban neuk peugah na. Ka. Geubeudôh beungoh geucok bajée tugaih nyang gusok geugosok. Ha, meunyoe hana tuwoe geugosok malam geugosok beungoh. Geugosok nyan beulagak, beumeusetrika, sab meukilai keudeh. Rok geumeukilai, geukôb lagak. Watée beungoh sab lé geumagun-magun lé geubi bu, karena gobnyan geujak meungajar, sab. Ha. Lé geusok bajée ka dumpu geuseugot, ôk geucok beudak geuboh, cukôp teubai geuboh beudak, geuboh gincu cukôp lagak. Abéh nyan sab ka lagak mandum Teungku, geucok tah-tah geuneuk meungajar bak SD, geuék teuh honda. Meunan geuék teuh honda, sida geuduek sab. Ahli nyan lé geupakèk jilbab, geupakèk helm lom. Helm. Nyang habéh tapike meunoe geusok helm. Meungajar nyang pat meungajar, Bu, ilipah rayeuk. Ilipah. Tapi pakèk helm, polisi meusigoe untuk idong nyan. Begitu taat kepada nyoe hana salah lôn meupeugah nyoe. Cit tapi meunoe lôn meupeugah. Keu masalah taat droeneuh keu pemerintah hom, tapi nyang menyangkut masalah jih hana taat keu Allah ujong. Keu pemerintah siap sok helm. Watée geuduek ateueh honda, honda Scoopy lom. Geucok HP geuselfie lom. Peugah jaroe dua aneuk. Sret. Nyan han seb ngon nyan kadang-kadang. Malah na jih lom tidak geujak nyan. Na tungkak lom, tungkak tanek geuyue lom meulinggai ureueng nyang geucok. Oh, lheueh geuselfie siap upload ke Facebook. Geutuléh nan. Pigi kerja, tetap semangat. Mudah-mudahan barakah. Semangat, semangat. Padahai meunyoe taeu gobnyan cit hana seumangat lé ureueng. Hai honor ka 15 thon hana lantik-lantik jih keu peugawai, peue seumangat ma keuh? Peuthan ide sagai, bakti. Padahai meunyoe geujak-geujak seumeubeuet u dayah, ukôb jai pahala ka. Tapi bakti pemerintah gaji hana empat. Ya, oh, pokoknya sakasok bajée nyan ka beureh nyan. Nyang abéh aneh, cukôp lagak geupakèk dumpeue kôb tadi nyan. Ho geujak, bak rumoh sikula SD, soe kalon, aneuk miet meu'èk idong. Mulai phôn glah 1 aneuk miet sampai ka glah 6, ka 6 thôn ibu nyan hinan tugaih malah ka leubeh. Hantom meusigoe aneuk miet SD ikheun, "Ibu cantik banget." Hantom ikheun, tapi pakon lagak that geujak bak rumoh sikula SD. Padahai mubak SD nyan tacok ija krong tapinggang, tajak aju keunan, pakèk ija teuleuko ma, satu tambah satu, dua, dua tambah dua. Ini ibu Budi, ini bapak Budi, ini neneknya, ini tetangganya. Ya Allah. Ini tetangga Budi. Tetangga Budi bernama Mae. Yang sebelahnya Rusli. Yang di tengah-tengah itu nenek Budi, Wak Munah. Habéh urusan di awak. Tapi kenapa lagak that? Kok tadi yang aneh lôn keumeung peugah, yang ngon manusia kan? Watèe manusia cukup lagak, pelisi, pelisi. Watèe jak mesti awak Koramil, lakèe meu'ah, Pak, na Koramil. Takot lôn peugah nyoe droe keke. Hana peue, syedara lôn. Ya, syedara lôn cinta nyang teuk, kamoe keluarga. Mak geuh nyan ngon mak lôn uroe jih watèe udép na meujak-meujak. Seulama meuninggai mak lôn hana meujak-jak lé. Aci neu anggota Kapolsek, anggota Kapolres, anggota polisi mandum, watèe jak u kantô kan cukup lagak pakaian. Keunong pakaian-pakaian dinas, sipatu beumeukilat, bajèe lagak. Artinya meunoe, hanjeuet meusti anggota Koramil, hanjeuet watèe beungoh jak u kantô Koramil ngon bajèe oblong ju meunan, jak ngon bajèe oblong meutuléh inoe gamba seumprot lom, hanjeuet. Ngon silop Jepang jak u kantô, hanjeuet. Apel di Kapolres, ci neu sab idang awak Kapolres, ha, sab, mandum lagak-lagak. Ureueng santiet-santiet dong meubaréh ku. Siap! Geuk! Mandum meunoe. Ya kan? Istirahat! Geuk! Nyoe teudong, meusti gatai, gatai nungku hanjeuet karuan. Meusti gatai bak aki, hanjeuet lakèe meu'ah, Pak, gatai dak, oh. Ya kan? Meusti gatai peutheun, ilôn kan meunoe, han lôn jeuet tanyong khusus. Meusti teukeudi cirét teukiban. Meusti cirét hai teutheun, oh, nyang kan ka payah goyang-goyang dia. Nyang meusti watèe lagèe nyan kiban peugah teuh. Peutheun cit, ka payah pakai pampers dia. Nya, ha, nyang peureulèe peugah peue takon tahina, kon lôn keumeung hina nyan. Nyang lôn keumeung peugah begitu taat, begitu disiplin kita di saat menghadapi sesama manusia. Pakon ngon Allah nyan, nyan jeuet masalah. Pakon ngon Allah hana lagèe nyan. Ureueng inong bunoe cukup lagak-lagak, geujak undangan, bajèe BO hana paih nungku sab, BO pudar tabloe laén, tapeusan bak OLX ikeu lawét nyoe. Ah, pokok jih keunan lah. Tapeusan uroe nyoe siap pulan ata pat tamita uroe nyoe taeu bak HP pat nyang na meukat tabeudôh tajak bloe. BO bajèe nyoe hana paih, BO beukah bajèe nyoe tapulang tasok beulagak bajèe, masya Allah. HP uroe nyoe BO hana paih tatuka laén nyang meujuta. Tapi ci neu pakaian seumayang. Na ureueng geuseumayang, ureueng inong geuseumayang, tataeu ija teuleukom la ilaha illallah, lalat, hana deuh droe lé. Tatanyong ija teuleukom pajan nyoe, nyoe pusaka nungku. Ata bak mak tuan jameun. Padum boh aneuk miet kah? Tujoh, teungku. Tujoh. Tujoh boh aneuk miet ngon ija teuleukom nyan. Saboh-saboh aneuk miet 2 thon, 14 thon. Hana deuh droe. Ija krong teuh seumayang geugilhô, alah ureueng inong geutem gilhô meunoe bèk deuh tumèn, geugilhô nyang keuteng bacut. Watèe lheueh bak tumèn, iék keudroe ija krong, watèe. Tika seumayang, ci neupeurati, nyoe dalam peugah peukon, tika seumayang laén di musala. Tapi laén di rumoh siat tagantoe, HP meujuta siat tagantoe, tah na paih puah tapinah aju nyan tagantoe laén tajak. Tapi tika seumayang nungku, na nyang model gamba meuseujid nyoe, watèe taeu nungku ka 18 thon nyoe. Hana deuh lé pucak meuseujid, teuta ka lagèe gamba deungon bata inan na. Hinoe gampông di Cot Trieng nyoe, ci jak rata rumoh uroe nyoe, lagèe lôn tuan peugah bunoe laptop na i rumoh uroe nyoe, tablet nyan, nyang model raya nyan, tabloe keu aneuk miet jutaan, trok 2 juta, 1 juta teungoh dan sebagainya. Itu nyoe HP tapakai malah geutanyoe nyang agam-agam, trok dua-dua boh pakai HP nyang raya saboh, nyang ubeuet saboh, nyang ureueng inong pih lagèe nyan. Tapi ci tanyong rata rumoh na Quran padum boh na sapo na Quran di rumoh. Ha, ci jaweueb keudroe. Na rumoh nyang watèe geuneuk peutamat aneuk miet geujak cok Quran ban tabuka siap, tabuka phon Fatihah ka hana. Na lom siap teungoh tabuka ka hana até teungoh Quran. Boh musabah nyang bri. Boh musabah, boh musabah padum yum boh musabah uroe nyoe. Boh musabah nyan 20 ribèe saboh. Lôn tuan pernah lôn bloe boh musabah saboh. Lôn jak bloe peue laén nyang pat i Bireuen nyan, nyang bak keudè bak simpang peuet nyan kan, bak simpang peuet bak tugu nyan. Ah, keu nyoe keu bak sagoe nyan ka ureueng meukat jilbab dum, keudeh lam ukeue lom uteuk. Ah, meukat mainan aneuk miet. Ah, bak saboh uroe lôn piôh. Lakèe bloe boh musabah. Itanyong bak lôn, "Teungku, keupeue boh musabah?" Ka lôn neuk bloe saboh lôn keumeung peuduek i meuseujid, lôn peugah bak sagoe mimbar. Biasa lôn dang-dang imum uroe Jumat lôn peugah, "Peureulèe boh musabah." Teungku cok ju saboh ikat. Saboh ikat ju. That jai boh musabah. Ai lôn keupeue lôn that, kon keu meuseudeukah-meuseudeukah di bèk saboh mantong. Saboh lôn jok. Lôn cok. Lôn cok lôn ba, lôn puwoe u gampông, lôn lhat bak meuseujid, seudeukah ureueng nyan. Lôn lhat nan. Ngak meuratéb-meuratéb, lôn kalon baroesa boh musabah nyan ka keudeh, lé soe cok. Bahwa menandakan bahwa ureueng hana boh musabah di rumoh dum. Itanyoe meunyoe seumpat ilakée, geulakée teungku na bah musabah siat, gét-gét teungku neupeungku preh lé siat. U keudeh u mon geuplueng, jak cok taloe timah, geuku-ku taloe timah. Empat teungku. Nyan kan, boh musabah hai na. Beuna boh musabah. Tanyoe-tanyoe tuha beuna boh musabah lah, bak jaroe beuna boh musabah. Keupeue teungku, ngat tingat nyoe na boh musabah bak jaroe, cit ka roh meukheun-kheun sigoe, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lôn tingat lé, mat lé, hana peue-peue beuseuring nyan. Ah, enteuk meuseuring blah ranoe barak wie boh musabah bak jaroe uneun boh anggor. Peue lé boh musabah, eu lé boh anggor. Jadi nyang seuring ngon boh anggor, boh musabah le tuwoe. I rumoh tanyoe hai mi meutuwah, ci neudeungoe lôn meupeugah. Tena péng, tena neubi raseuki lé Allah. Neubloe Quran beuleu i rumoh, beuna Quran. Meusti padum droeneuh i rumoh, tujoh boh bloe Quran. Peuduek lam kaca nan, peuduek nan. Oh, hana soe beuet teungku nyang gét, ci beumantap beuna tabeuet. Ha, hana tabeuet bèk, keubah ju Quran. Neubloe Quran, neubloe nyan ureueng agam tupi, beuna tupi, cok lat tupi, lat tupi bak labang. Alèh nyan boh musabah lat-lat nan. Peuduek boh musabah, beumato boh musabah nan. Bah nan keudeh meulat-lat ju boh musabah nan. Alèh nyan, nyan, neubloe kitab-kitab, neubloe. Neubloe kitab Matan Takrib, neubloe Bajuri saboh set, neutanyong bak aneuk peue-peue kitab bloe ju. Neubloe kitab Ianah, Mahli, peuduek lam kaca. Nyang keuhiasan rumoh ureueng Islam, keu mantap. Dan itu manfaat. Bak saboh watèe singoh takheun bak aneuk, "Beuceumot kajak beuet nyan hai. Ikah sagai nyang ka tem jak beuet." Takheun lé ayah, "Peue cit keuneuk peugah lé kah hana kajak beuet?" Ka eu lôn, ka eu lôn aneuk meutuwah. Hei, hai kitab, tatunyok lé kitab. Walaupun hana tajak beuet. Ikheun lé aneuk, kra ayah kèe jameun. Peunoh kitab. Watèe ka ibeuet aneuk singoh, iteumeung beuet. Insya Allah gara-gara tabloe nyan, singoh siap, iteumeung beuet lé aneuk, watèe iteumeung beuet lé aneuk, ilop kitab. Bah ieu kitab yah, nyoe kitab ayah lôn jameun. Ieu lam kitab abéh mulai phon sampai tamat ibeuet, meusikrek hana meutuléh, hayeue ai ulèe ayah kèe. Hantom geutuléh meusikrek, baték geuhafai nyan. Padahai cit hantom taeu pih pane tuléh meunan. Ya, insya Allah. Lôn hai mi, meunyoe lôn peugah nasib lôn, keupeue lôn peugah man bak dakwah kan. Lôn kok gasien udép. Kok gasien dua ngon mak tinggai. Lôn maka geuboh nan lé ureueng chik Abdul Wahid. Wahid satu, memang sidroe lôn. Hana adék, hana abang lôn. Hana kak lôn. Sidroe lôn. Watèe lôn dalam keuadaan gasien jameun, lôn peulara leumo gob. Mak lôn cukôp tuha ka. Bak saboh uroe nan teupeue permintaan lôn jameun, nyoe banyak kan. Mak lôn neubloe kitab Bajuri mak. Padahai lôn beuet hana. Lôn beuet Matan Takrib. Bajuri lôn yue bloe, neubloe mak. Watèe neupeubloe leumo, neubloe kitab Bajuri keu lôn. Geukheun, "Hai Wahid, keupeue keu ikah kitab nyan? Hana ka beuet lom." Hai mak neubloe ju, hana neubloe, pokok jih neukeubah-keubah nyan, neubloe ju mak eu. Kadang habéh-habéh umu droeneuh singoh, aku teumeung beuet. Ah, hana soe bloe lé kitab lôn, lôn peugah hana lôn dua ngon mak lôn tinggai. Rupanya peue nyang lôn peugah nyan trok neubi lé Allah. Geubloe lé mak lôn, peubloe leumo, bloe kitab, Bajuri geubloe. Ilôn meukutu'oh tan Bajuri nyan. Hana kutu'oh keu kitab Bajuri, tapi kuyue bloe geubloe saboh set. Kok galak lôn keu kitab nyan. Meuninggai mak lôn, beutôi lagèe lôn peugah, meuninggai mak kana kitab ilôn. Sehingga lôn teumeung beuet kitab Bajuri nyan. Ya, meunan. Hadirin yang berbahagia, meunan tanyoe dalam udép. Peugöt persiapan. Oh, hana teungoh teungku, hana teumeung beuet lé aneuk, tajok keu gob tameuseudeukah. Tameuseudeukah kitab. Lôn pernah lôn meuseudeukah kitab I'anatut Talibin saboh set keu gob. Na ureueng susah teungku, lôn peugah neujak bak lôn, lôn peugah bak ayah jih neujak bak lôn, geubeuet icot trueng watèe nyan, icot trueng. Lôn tanyong na iwoe si pulan, na pajan igisa u dayah, hana kitab teungku, neujak bak lôn jak cok kitab. Lôn meuseudeukah saboh set kitab I'anatut Talibin. Uroe nyoe gobnyan jeuet keu guru rayeuk dicot trueng, jeuet keu waki abu dicot trueng. Teumpat keudè krueng mané geumeukat, neujak aju na keudè, nan keudè Nabawi, nan keudè Nabawi geumeukat kitab-kitab di dalam. Pernah lôn meuseudeukah kitab jameun manyak-manyak lôn keu gobnyan, insya Allah ka jeuet keu gurèe rayeuk gobnyan. Ha, ni kalian. Maka hadirin yang berbahagia, meunan persiapan. Maka dia meureumpok ngon Allah beulagak lôn ulang-ulang lôn. Ureueng agam teungku, kop ramé ureueng geutem seumayang uroe nyoe. Uroe nyoe seumayang tem. Tapi untuk menjaga solat nyan, adab dalam seumayang nyan, nyan nyang geutem. Ureueng teuta uroe nyoe geujak ngon moto garang geudeh. Meunan trok watèe seumayang, plak geupeudong moto bak-bak galon geujak seumayang. Tapi watèe taeu ateueh ureueng seumayang nyan hana adab. Ureueng-ureueng agam nyoe lakèe meu'ah, ngon luweue li geuseumayang, luweue li geusok bajèe-bajèe oblong. Ha, bajèe oblong. Aci neueu droe meunoe contoh hana adab lôn peugah. Meusi sidroe imum, geudong imum, bajèe oblong, luweue li, ék rab até droeneuh ikot. Han kan? Ha, hana adab ureueng nyan. Meunyoe meunan geuseumayang keudroe geuh pih hana adab cit, i geudoe. Meusi sidroe ureueng bajèe oblong meunan, luweue li geubaca doa ku meutupi tan. Hana rab até takheun amin ureueng nyan. Ya, ni kalian. Meunyoe meunan adab itu berjumpa dengan Allah. Tengok bersiap berjumpa dengan Allah. Aci neueu contoh nyang paleng toe beuh. Nyoe malam nyoe, nyoe lakèe meu'ah. Teungoh dakwah lagèe nyoe, siap geujak tumin keunoe, tu geujak keunoe. Siap. Nyan meurumpah-rumpah ureueng mumat jaroe ngon tu, siap meurumpah. Atau uroe geujak, siap meurumpah-rumpah ureueng. Tapi na ureueng teungku, hai jeuet mumat jaroe ngon tu. Pakon? Ikheun, hana paih sagai bajèe. Bajèe oblong, luweue li model beukah-beukah nyan itu, hai jeuet mumat jaroe ngon teungku kan. Pakon meunyoe malèe? Ulama adalah waréh Nabi. Ngon waréh Nabi han tajeuet meurumpok gara-gara pakaian. Ngon Nabi ék tajeuet meurumpok di akhirat. Lôn tanyong bak droeneuh mi, sikeudi Tumin geujak keunoe malam nyoe, droeneuh nyang sôk siluweue legging, neujeuet jak meurumpok ngon tu. Ha. Tapi meunyoe droeneuh neupakèk teuleukom, rok panyang, jak mumat jaroe, watèe neujak seunam nyan, jak mumat jaroe ngon ureueng malém, neutôb jaroe-jaroe neumumat, tu, neumeudoa, neucom, meunyoe na poto, poto sigoe tu, neujeuet dong. Tapi ngon iluweue legging bajèe keutat, tu selfie sigoe jeuet. Neujeuet. Han, meunyoe meunan ngon waréh Nabi han neujeuet meurumpok, ci neubandeng-bandeng, ék neujeuet meurumpok Nabi Muhammad di akhirat. Beugöt that meutuah. Maté kah han ka teumé meurumpok ngon Nabi Muhammad gara-gara kasôk siluweue keutat. Gara-gara kasôk bajèe keutat, hai dara, hai di akhirat han ka jeuet kheun nyan Nabi keu singoh. Han ka jeuet meurumpok. Walau geuhôi lé Nabi, keunoe ka jak, ho laén payah taplueng. Aneuk lagèe nyoe geuhôi lé Abu Kuta Kurong keunoe ya, mantong iluweue liwu kudeh taplueng. Ureueng agam meunan. Han tajeuet meurumpok ngon Nabi. Meunyoe ngon Nabi han tajeuet meurumpok, ngon Allah han tajeuet meurumpok. Nyan, maka inilah tujuan nyang geutanyoe beugöt pakaian, meurumpok ngon Allah. Tapi ci neu uroe nyoe na ureueng lam meuseujid mi meutuah. Lheueh geuseumayang geucok ija krong geulipat ngon iluweue legging lam meuseujid geucengklak-cengklak geujak. Beuhe that ureueng inong nyan. Ulok-ulok that ureueng inong nyan ngon Allah. Tanyoe agam uroe nyoe ngon iluweue ngon bajèe oblong nyan tajak u meuseujid. Talakèe raseuki bak Allah uroe malam, "Ya Allah, neubi beuseunang, beuseunang, beukaya lôn." Padahai leubeh-leubeh lagèe uroe Jumat, contoh. Jumat itu adalah hajinya orang fakir. Meunyoe haji kiban tajak haji, ci neu lagèe ureueng jak haji pakaian putéh deumpu. Meunan malah geutanyoe cit istimewa that tasôk pakaian putéh. Sunat sôk pakaian putéh, leubeh-leubeh tajak u meuseujid. Pakaian putéh pakaian Nabi, pakaian putéh pakaian persatuan, teuh tanda persatuan. Ci neu ureueng jak haji, ubena manusia lam donya nyoe tajak u tanoh suci mandum pakaian umrah, pakaian ihram nyan putéh mandum. Hana nyang ijo, hana nyang kuneng, saban. Artinya pakaian nyang tajak bak Allah. Ahli nyan pakaian tawoe bak Allah putéh. Ci neu ureueng watèe maté mandum ija kafan putéh. Sidroe ureueng dicot trieng kaya that-that geuh nyan, watèe maté putéh ija kafan. Na meudeh kareuna geuh nyan kaya, meuijo teuk. Meusi tapeugah ija kafan ijo kareuna geuh nyan kaya, ija kafan ijo teungku. Meusi maté geuh nyan wajar, oke lah. Meunyoe hana wajar, artinya meunoe, lheueh maté jeuet keu poncong, jeuet keu poncong ijo, han yo ureueng teungku. Pakon ureueng yo keu poncong putéh. Ureueng agam geuwoe poh 3 malam u rumoh teungku, peulom lawét nyoe nonton-nonton bola, poh 4 barô trok geuwoe. Poh 4 barô geuwoe, ban geuwoe siap geupeudong honda geujak u likot moh bak mon geuneuk arah aki. Rupanya na taloe adé jam gantong jak teuleukom droe geukot lé peurumoh. Siap ipot angén meugok-gok teuleukom, beureutéh geuplueng. Honda-honda tinggai silop-silop, ni nambak mon deumucok. Hana geuwoe, singoh geudeng lé peurumoh, beuklam peujak nan woe, peue woe ma keuh? Kali kuwoe beuklam bak mon, siteudong bulat aju. Pap ku. Peulom na ureueng sampéng rumoh meulinggai, cit ka nyan ju teubayang, na geuwoe beuklam. Nah. Pakon yo teuh keu ija nyan putéh, ci meunyoe ijo teungku, hana peue. Maka poncong yo teuh putéh, ci meunyoe poncong ijo, igrok-grok lam gampông, ui, ikhém ureueng sakét pruet-pruet. Ikheun lé poncong, "Hék, tagrok-grok meusidroe tan soe yo, tawoe taéh lam kubu na cit lom." Putéh, beuputéh. Maka Sirul Mubtadin putéh, cit watèe putéh mandum. Meunyoe neujak mi, meunyoe na neubi lé Allah panyang umu neuh, mudah rezeki, watèe neujak haji, watèe neukalon wukuf di Arafah, ureueng beureumalam di Mina. Watèe tadong lam malam nyan mi, kareuna hideh lampu jai that-that mi, takalon teuh ureueng éh lam Mina nyan. Masya Allah, putéh lagèe broh tu, lagèe broh di Mina nyan. Teuh lam padang Arafah putéh tu tiep-tiep manusia lagèe broh manusia, hana muri teungku, hana muri yah, hana taturi nan Kapolres, hana taturi pimpinan dayah, hana taturi awak meukat sabu-sabu, na saban mandum. Putéh. Ha, artinya tanyoe saban di sisi Allah. Ya, meunan. Maka hadirin yang berbahagia, buka ci neu teuh uroe nyoe, padahai uroe Jumat itu haji orang fakir. Tapi pakon ureueng-ureueng chik nyoe, nyoe mi ka neuk keu lakoe, neuk geujak u meuseujid, neupeugah, neusôk pakaian putéh. Nyang paih cit bajèe-bajèe jubah nyan tabloe lam putéh. Maka lôn peugah di Arab, trok awak meukat HP teungku surban jipakè. Supir moto surban jipakè. Awak meukat kaméng, bajèe jubah cit, surban ubé raya, roh tacom jaroe awak meukat kaméng trok keudeh. Pike abu cit, padahai abu-abu teuh. Ya, awak meukat kaméng, pakè surban. Ih, tanyoe u meuseujid tajak hana göt. Ngon bajèe oblong jak u meuseujid. Uroe Jumat, sôk tupi, tupi pèt geusôk, tatrok u meuseujid, cok tupi puta u likot. Na nyang teuteudong, "Allahu Akbar." Geujak nyan blak geudang ikeue, "Allahu Akbar." Ban tablek mata, ban taeu bak rueng, ubé raya meutuléh, "Minumlah Lasegar agar hilang panas dalam." Keupeue ngon bajée nyan tajak u meuseujid? Meunyan nyan cit nan toko ubé raya usaha dagang, Subur Tani, menjual Roundup bak rueng, kromosom dan pelita. Nyang saboh model cit model bajée koran, ngon bajée koran keunan nyang meutuléh-tuléh bak koran nyan cukup jai, keumeunyoe tabaca nyan habéh, Fatihah na habéh tabaca nyan lom. Itu keumeung ka ghairil maghdubi alaihim, deungon beurita na pantôn lom likot nan. Makan mangga sambil berdiri. Makan campli sambil duduk. Oh, pokok jih na keuseunambong pat atau. Idan peunyak preh, coba nyan preh. Nyang meutuléh bak rueng nyan, nyan. Helm, ci neueu ata lôn peugah, ci neueu neuseuduek neuseumiké ata lôn peugah nyan, nyoe tapeugah teungku bukon, ci neueu. Ateueh droe teuh maséng-maséng. Yum helm 400 ribée, 380, 300 ribée. Ka nyoe mi, yum helm, mandum ureuëng sôk helm. Ata geujak bak jalan pulom na seupi-seupi, kok ya geubeuna helm, helm neueu na ureuëng sab na helm. 300 ribée geubloe helm. Tupi, 20 ribée saboh. 25 yum tupi. Hana tupi. Uroe Jumat hana. Kan uroe Jumat geujak meuseujid, nyang abéh gura uroe raya geujak hana tupi ci neueu uroe raya. Nyoe dalam peugah. Jak ju sepeng ôk model peudang ôk lam tinju meunoe jak seumayang. Lat musala bak bahu ôk tinju meunan teuka cit ngon Cristiano Ronaldo lé salah tamong jih. Uroe raya. Meunyan nyan na nyang model pakek tupi di tupi pih ka kuneng, ka lagée boh tutui tupi. Ija krong geuten, i bajée beukah geutiek, misée geukakok panyang hana koh-koh meunan. Ageuduek nyan bak sagoe teungeut lom, iya bah meurija-rija lom. Kai kamat, hana beudah-beudah. Beudah na nyang beudah-beudah cukée ngon ka peugah agak nyan. Teungeut lagée nyan bak sagoe, kroh, kroh. Ikheun lé lam beudah nyan, bék tapeugah, hana jeuet nyan. Kadang aulia, aulia. Nyan ngon peurtali taplè watèe tatot aulia model nyan, ipajoh lam meuseujid. Maka lôn peugah bunoe ci neueu jak u kantô peulisi garang deh ya keu komandan. Watèe jak bak bank tugaih beungoh, kôp lagak bajèe bak bank jak ngai eu lé ureueng guru sikula SD, kôp lagak SMP lagak lom. Apalagi jeuet keu dosen, ramé ureueng kalon cit kôp lagak. Pakai dosi-dosi dumpeue beulagak, tapi watèe meurumpok ngon Allah mubacut talagak. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah itu cantik dan Allah galak geutanyoe beulagak meurumpok ngon Allah. Tanyoe meurumpok ngon Allah meunoe contoh mi eu, ci neueu beuh. Allah talakèe bak Allah beumudah rezeki watèe gèt tatapula padé lam blang, ya Allah beugèt padé, beutroh jakeuet, ya Allah beuleu padé, ya Allah teungku keupeue peureulèe beuna rezeki talakèe bak Allah sabe-sabe talakèe. Tapi watèe tapeuleumah bak Allah nyang hana gèt. Iji satu contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah mi eu, contoh beuh, nyoe contoh. Sidroe ureueng inong nyang na di gampông Cot Triang nyoe. Geuturi lôn tuan meulalui HP, nyoe lakèe meu'ah contoh. Geudeungoe-deungoe bak HP na aneuk geuh buka-buka YouTube, na ureueng ipasoe lôn tuan bak YouTube. Hana ilakèe idin bak lôn, nyan awak pasoe-pasoe meusaboh tailakèe idin bak lôn. Ha, awaknyan mita péng, awaknyan sigoe buka itamong péng, ikèe habéh péng ko. Ha. Hana ilakèe idin, nyan lôn hana kupi idin nyan. Awak-awak peugöt lôn ipasoe bak YouTube, nyan tukang pasoe bak cu hana ilakèe idin bak lôn. Awaknyan mita rezeki keu masalah neudeungoe, hom neuroe nyoe masalah bak YouTube jak pasoe lôn. Soe yue pasoe ma lôn keunan. Ilôn hana kuat dagang, jih ka idagang na ata lôn nyan. Ka, ci neudeungoe. Sidroe ureueng inong geudeungoe-deungoe, geudeungoe-deungoe Saat nyoe lôn pernah di WA lé sidroe ureueng dari Malaysia. Na mantong pa. I WA, "Teungku, lôn kamoe dari Malaysia, Teungku. Kamoe seunang that meudeungoe droeneuh, alhamdulillah, meudeungoe ceuramah-ceuramah droeneuh meulalui YouTube, Teungku." Itanyong bak lôn tuan, "Pajan neujak u Malaysia lom, Teungku?" Lôn peugah hana undangan dan hana keuseumpatan nyoe. Ha, dari Malaysia saat nyoe bak i WA. Sidroe ureueng inong geudeungoe-deungoe nyang galak, sehingga geukheun lam até, "Ya Allah, Teungku, hawa keuneuk deungoe Teungku Wahid nyoe." Nyoe contoh beuh, contoh ka dak pujoe-pujoe. "Hawa lôn, ya Allah, Teungku Wahid nyan beutrok sigoe keunoe gampông nyoe." Geukheun bak aneuk miet muda, "Hai, ka peuduek dakwah sigoe Teungku Wahid ka undang. Nyang keunan nyang bak HP nyang dari Tualang Cut nyan ka undang." Sehingga geukheun, "Ya Allah, Teungku, meunyoe trok Teungku Wahid nyan keunoe, ya Allah, lôn meukaôi, ya Allah, Teungku, siôn ija krong keu geuh nyan." Nyoe contoh daleh pih soe jak peubuet nyan, soe nyang ka ilhab awak Cot Triang. Kan? Rupanya Teungku malam bunoe seupôt, jak komentar deh. Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai nanti malam dakwah Islamiyah di Dayah Pulan. Di Cot Trieng na dakwah yang akan disampaikan oleh Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cut. Bèk tuwoe neujak. Geudeungoe lé ureueng inong nyan, "Alhamdulillah ya Allah, ka trok ka u ilôn ya Allah Teungku." Geubeudôh ureueng inong nyan geujak u keudè, geubloe ija krông siôn. Geu-eu ija krông sa, geu-eu nyang cukup lagak nyan, ban geu-eu sa uma nyan, geutanyoe nyan padum nyoe. Nyan dua teungoh ka. Hanjeuet kureueng lé. Hanjeuet ka, dua lhèe lah. Ha, ka bungkôh beuh. Siap, yue bungkôh. Paget lagèe kado beuh. Keupeue neujak bak undangan, bèk ka tanyong nyang ka urusan kah. Bungkôh di ija nyan, sab. Lheueh geu-eu kan, ka lheueh geu-eu ija nyoe kan, ka lheueh geu-eu, sab. Rupanya malam nyoe geujak bak dakwah ikeue geuduek, geuduek lam kawan ramé geu-eu geupandang, geu-eu geudeungoe dakwah, masya Allah. Rupanya di ureueng inong nyan pih watèe geudeungoe nyan seugalak geuh. Sehingga watèe woe lom jak seutôp, "Teungku, Teungku, Teungku." Geujak jak moto keudeh, "Teungku, nyoe seudeukah lôn Teungku, keu droeneuh Teungku. Lôn meukaôi Teungku, beutrok droeneuh neujak keunoe Teungku, lôn nyoe seudeukah keu droeneuh Teungku. Teungku neumeudoa keu lôn Teungku beuseulamat iman beuh. Teungku meudoa sigoe keu aneuk lôn beusaleh Teungku, beuitem jak beuet Teungku. Neumeudoa keuluwarga kamoe Teungku bèk karu-karu lam rumoh tangga." Gèt, gèt, insya Allah. Watèe lôn siap lôn cok nyan lôn beurangkat neupih idin gèt. Lôn woe, trok sikarap ubrak lôn buka, lôn ija krông kôb tadi. Lôn meudoa keu ureueng inong nyan, "Ajarakallahu fima a'taita wa baraka fima abqaita wa ja'alallahu laka tahura salamatan fid din wa dunya wal akhirah." Ya Allah, neupeugah ureueng po seudeukah nyoe salamatan fid din, beuseulamat lam agama, fid dunya, beuseulamat geuh nyan dunya dan akhirat. Ku cukôp geudoa kan? Ah, meudoa. Nyan doa lôn karena geujok ija krông nyan, ija krông. Nyak nyoe meunyoe cerita hana geujok, hana geujok, soe nyang ka ilham nyang meudoa. Bèk enteuk ka peugah Teungku, Teungku, Teungku meudoa lah lagèe bunoe keu lôn nyan. Keu lôn Teungku. Po tan neujok, hana sapeue Teungku. Hana ék ku. Ya kan? Sombong takon, sombong lagèe lôn peugah bunoe, ngak beucocok ngon doa, tanyoe meudoa bak gob cukôp gèt. Tapi bèk siblah mantong, tanyoe tu Teungku kok gèt doa tanyoe, tanyoe keu Teungku hana sapeue na, hanjeuet meunan. Ya. Rupanya hai mi meutuah di ureueng inong kok seunang até geuh. Rupanya geubeurang-beurang lôn ka lôn lé woe. Nyoe kon Rajab mi kon. Keubeutulan paih uroe raya, ipeuduek lom lé aneuk miet muda, halal bihalal di gampông nyoe meusiboh meuseujid, ada kala peugah. Nyoe kon lôn jak promosi, artinya lôn undang lôn kon, bèk salah. Bèk enteuk trok keunan muphom, nyoe contoh deungon lôn peugah. Keubeutulan paih jiundang lôn lom hinoe gampông nyoe nunggu, ipeugah podium lagèe nyoe lom, sama persis, artinya jeuet jak-jak nyoe kan. Nah, jak. Meurôh teuk lôn sôk ija krông nyan, ata geuseudeukah lé ureueng inong nyan. Ureueng inong nyan na lam kawan. Watèe lôn tuan jak u sampéng meunoe lôn dong sa. Ureueng inong nyan na geuh inan, plak geuh ija krông nyoe. Tinggai geuh, "Eh, ija krông lôn jok." Aci neubayang mi, ureueng inong nyan seunang até beuhan. Seunang lam até tinggai, "Alhamdulillah ya Allah, geupakèk bak dakwah, beutreun geupahala keu ureueng syik lôn ya Allah Teungku." Malah tinggai seunang ya, malah na keuinginan, "Meunyoe na raseuki na, po ta kujok lom keu Teungku." Nyan geuseumiké lom. Po ta kujok. Peue kubloe bajèe saboh keu Teungku, teuma hana kudoh peue L, peue XL, peue M geusok Teungku. Pat kutanyong, kutanyong bak supir geuh nyan. Ha, na reuncana taneuk jok nyang laén lom. Ka nyoe mi kan? Ha, artinya, 'oh lheueh tajok keu sidroe ureueng, iba ipeuleumah bak tanyoe, ureueng nyan meurasa bangga ureueng nyang jok nyan, kan? Ha, begitulah contoh paleng kureueng lôn meupeugah ngon Allah. Tanyoe watèe ngon Allah, tameulakèe bak Allah, "Ya Allah, neubi beumudah raseuki, beugöt, neubi pulan, neubi péng keu lôn, beupulen, ya Allah." Tapi watèe na péng, bak undangan kôb lagak, watèe tajak rumoh Allah ka peubukèe-bukèe droe. Tajak meuseujid ngon tupi lagèe èk leumo ka meunan, mo ba. Hanjeuet. Tanyoe meunyoe na bajèe 10 boh di rumoh, suet bajèe lamari, atô bajèe 10 boh. Watèe keuneuk jak meuseujid dong, kalon, teuh nyang leubeh lagak, teuh nyang leubeh gèt, nyang neugalak geutanyoe, nyan tacok sab. Watèe tameukawen jameun ngon bajèe jah, tapeuleumah droe teuh bak manusia. Ci sôk bajèe jah nyan beulagak, pakèk beulagak, jak u rumoh Allah. Nyan tapeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bajèe nyoe, ya Allah, Teungku, ata kulakèe bak Droeneuh, ya Allah, Teungku. Bali keu mukoh, ya Allah. Nyoe yuem padé, ya Allah, mak yuem padé murah bacut, ya Allah. Ka tilat bacut, ya Allah. Baru nyan ka 5.000 leubeh, nyoe ka itreun 4.000, ya Allah. Ah, keu nyoe bajèe Droeneuh bi, ya Allah." Apa jawab Allah? "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Kata Allah, meunyoe ka tu'oh syukur, nyan berarti kah berterima kasih. Nyan tunggu, kata Allah, "La azidannakum," akan kutambahkan, kata Allah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tapi kalau kamu tidak pandai bersyukur, teugeubri lé Allah nyang gèt, bak jalan laén kaba, bak jalan Allah lang brok sabe-sabe kaba. "Inna adzabi lasyadid." Tunggu azabku, kata Allah, sangat pedih. Ya. Tanyoe-tanyoe ureueng beuet, beulagak tajak bak beuet. Tajak bak beuet beulagak, ba honda, tajak bak ibadat, ba honda barô meuseujid, ba silop barô. Itanyoe cit na silop barô bak undangan, silop barô jak bak nonton bola, lagak silop, tajak u meuseujid, cit silop Swallow siblah sapeue tu. Maka tanyoe teutrok meuseujid sabe ragu teuh, tasôk silop gèt, iyo teuh, iyo teuh kada. Watèe tajak ngon Mirado ban tawoe ka ngon Swallow dia. Watèe taneuk meuratéb, han tajeuet panyang. La ilaha illallah, la, la. Meuteulat bacut ban teubiet, ka Swallow 11 sapeue. Gadôh silop. Nyang abéh gura meunoe gadôh silop meusti. Ci neu, sering keujadian. Ureueng seumayang cut silop lom. Ban geuteubiet sab, geuteubiet sidroe ureueng. Hana habéh doa geuteubiet ju. Rupanya na nyang awai lom, lheueh saleuem hi ka teubiet jih. Ban geuteubiet sab, geudong ban geu-eu ka hana lé silop. Geu-eu bak rinyeut rata geu. Pike na iba u likot jak tôk nyak. Hana. Geuwét sagoe nyoe. Hana. Geuwét sagoe jih. Hana. Nyang sira geuwét nyan geukheun. Ka meuramah deh. Nyang keu nyan keu beu kujak meuseujid. Tiga tajak jih keubut. Silop-silop ban tabloe. Lagèe deh. Nyoe model-model cut silop, keupeue cit jak meuseujid? Ci i hana gèt. Aneuk bajeueng. I hana gèt, aneuk bajeueng geukheun keu ureueng. Dudoe geukheun. Pap ku keu kai cok takée. Kucok ju soe nyang ata nyang na. Geusok ju silop gob. Nyang bunoe geupeugah, aneuk bajeueng i hana gèt cok tagob. Iga nyan geucok tagob. Geuteubiet ureueng nyang keu lhèe geu lom, ka gadôh ata silop nyang icu, geucok lom tagob. Meusambong ceumeucue. Arab ban saboh meuseujid ceumeucue mandum, soe teubiet cok lé tagob, cok lé tagob. Padahai meunyoe tanyoe gèt akai Teungku sab, itinggai na meuseujid memang hana laén, bèk cok. Bèk cok, keupeue tacok? Meunyoe tacok cit, sama dengan tanyoe cue cit. Ijih ata tanyoe, nyang gèt icu tanyoe tagob, ata brok cu. Bèk cok, ata gob memang kan droe jong tapak woe. Tapi kan ini dia, soe nyang teubiet cok ju, cok ju. Nyang terakhir teubiet nyang hana cue lé, Teungku Imum. Itu Teungku Imum kan hana geuceumeucue, hana geuteupeue cue kabeh. Hai keu inoe keu imum inoe dua, pat laén di. Nyoe keujadian di masjid. Ha, sini kalian. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe, ka lôn ulang bak that, Nabi geutanyoe geupeusôk pakaian indah untuk meureumpok ngon Allah. Pakai minyeuk wangi, minyeuk wangi lam syeuruga. Tanyoe meureumpok ngon Allah beugan, beuwangi. Bloe minyeuk wangi. Uroe nyoe dum minyeuk wangi meukat binéh jalan bloe. Seribu bunga. Malaikat suboh. Malaikat cok uroe. Dunhill. Bloe cok boh minyeuk wangi, jak masjid. Masjid boh minyeuk wangi. Maka tanyoe watèe na ureueng pakai minyeuk wangi, takheun, "Hai, kudang kok mumang, ku meusak lé idong. Kok brat mumang, ku that brat, iboh minyeuk wangi." Cit han ék tacom, tanyoe nyang sering ata droe teuh balsem geliga. Minyeuk kayèe putéh. Nyang agam, nyang tuha-tuha. Minyeuk GPU. Maka cit tajak meulasah. Na nyang yub meulasah baru tajak. Hi, bèk minyeuk GPU. Ban tajeungeuek watèe ka awak murot watèe. Lam meulasah nyang murot. Mana? Ya kan? Hai, tacom bahkan cit tanyoe jih minyeuk teuh. Itanyoe nyang cocok Pertalite taboh. Bensin, boh ju bensin dang-dang ada. Bensin cit karena lé. Nah. Maka hadirin yang berbahagia, nyan neukalon minyeuk wangi. Maka Rasulullah geucok lé malaikat Jibril bunoe, geucok pakaian syeuruga, geucok minyeuk wangi dumpeue, baru geujak meureumpok Nabi, siap geuplah dada. Geulakèe idin bak Nabi, geuplah dada Nabi. Keupeue geuplah dada? Geupeugleh até. Nabi geutanyoe dua goe dalam udeb geuplah dada lé malaikat. Artinya dioperasi. Nyang peurtama watèe ubeuet sigoe Nabi. Alheuh nyan watèe Isra Mi'raj sigoe, geuplah dada geupeugleh até. Keupeue geupeugleh até teungku? Menandakan bahwa até nyoe payah gleh. Payah gleh até. Meusoe-soe ureueng gleh até. Ureueng nyang gleh-gleh até geupeukeuramat lé Tuhan. Meunyoe ureueng nyan na ibadat, até gleh, keuramat. Bèk meunoe, bèk modal até sagai gleh, han ibadat hana, nyan pih han jikeubut. Artinya na ibadat, beutôi tan ibadat, dan até beugleh. Maka le ureueng ibadat até hana gleh. Maka Nabi yoh galam geujak cok seumayang, awai geupeugleh até. Ya, itanyoe uroe nyoe ka taseumayang até hana gleh. Maka lam seumayang brok até. Ci neueu tanyoe lam seumayang brok até. Ban tadong nyoe ka taseumayang. Allahu Akbar. Geudong ureueng laén, Allahu Akbar. Bai rukuk, Allah. Itanyoe mata ukeue kon bak tika, tak keudeh bak punggong gob. Tak raya punggong ni. Nyang binan punggong, na luweue kolor Meukah binan. Lemboi padum esok luweue kolor. Keupeue diak seumiké luweue kolor lam seumayang. Kolor gob lom kon kolor droe teuh. Até brok. Allahu Akbar. Sujud nyan bak tapak keu gob. Tak eu tapak, tak itam tapak ai. Hai keupeue peuleueh ngon boh-boh limeng. Padahai meunyoe iboh lagèe ulôn ureueng nyang kaporit ju, ngon kaporit taut teupluek ai. Abra itam. Alah lancok dengai. Kalau. Akheun awak lancok. Ha, ni akai. Lam seumayang, apalagi lheueh seumayang, ya, bunoe, kada silop, si meucu-cu, cu, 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 padahai seumayang. Padahai watée deuh, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya seumayang icegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi pakon ureuëng seumayang nyang cu silop? Uroe nyoe lheueh seumayang i meuseujid, uroe nyoe aneuk miet muda-muda ipakèk tah iba tah na HP. Na nyang pernah keujadian Teungku, itrok keunan aneuk miet muda nyan, i Beurnun keujadian, i Beurnun bak meuseujid Beurnun, meusigoe ngon lôn seumayang, aneuk miet daerah Tiro sang watée nyan. Ka idong lheueh seumayang dudoe idong, meunan ka teuhôi, ka sayang, ka gabu, ka lôn tanyong, pakon, pakon, pakon nyak, pakon dek. Gadôh HP Teungku, dompet-dompet gadôh. Pat gadôh, pat ka peuduek. Hana lôn seumayang tanyoe, lôn sôk siluweue, lôn pakèk ija krông, kamoe aneuk miet dayah Teungku. Pakèk ija krông, sôk siluweue, lôn peuduek i sampéng nan. Lôn seumayang ka hana lé, i sampéng jih cu. Soe cu, awak seumayang. Pancuri nyan seumayang cit, ma pane teuma jak cu seumayang. Ha, nyan seumayang. Lam meuseujid uroe nyoe geutanyoe ka ragu. Maka cit meuseujid-meuseujid rayeuk uroe nyoe mandum pakèk CCTV, ka nyan. Kana CCTV keupeue? Bahwa lam peunjari, seubeunajih meunyoe lam meuseujid keupeue CCTV cit ureuëng-ureuëng gak jak meuseujid. Tapi ternyata nyang lam meuseujid uroe nyoe bisa hilang. Gadôh macam-macam. Trok bak céléng meuseujid gadôh. Ha, lam rumoh Allah ijeuet cu, peue paléh ureuëng. Ata Allah iju. I gampông lôn, lôn peuduek céléng saboh bak binéh jalan, hana ureuëng dong inan. Inan karena na ureuëng keureuja-keureuja, tapi peuduek céléng inan, soe jak geujok jeuet seudeukah inan lé. Rupanya bak saboh uroe hana lé ureuëng, hana ureuëng keureuja, nungku deungon lé-lé cok uroe. Tinggai céléng inan. Na ureuëng jak ngon honda. Ilôn pih hana muphom, hana tinggai, teupeuduek ju meunan biasa hantom keujadian. Kamoe thon-thon lagée nyan. Rupanya trok sidroe ureuëng ngon honda pro, nungku ipakèk ija krông. Trok keunan, sot silak ija krông, icok céléng, plôk iyup ija krông. Oi, baplueng. Geulet ureuëng pokok dia, oi, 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 po, oi, jika kata. Sampai ureuëng nyoe na pulang. Keuneuk beuet Yasin juga beuraya pruet. Nah, maka hadirin yang berbahagia, nyan kalian, maka Nabi Muhammad geupeugleh até, peunteng até. Pakon até nyoe beugleh? Até nyoe seumayang, seumayang nyan meunyoe gleh até, nyan keuh meureumpok geutanyoe. Artinya seumayang geutanyoe komunikasi dengan hai seumayang ka peugah haba ngon Allah. Ha, beugleh até barô meureumpok ngon Allah. Ha, ci neueu contoh nyang paleng toe. Hai mi, tabeudôh hinoe tateubiet ramé-ramé, tabeudôh takeu Banda Aceh, syab, ban tateubiet tajak, trok Peudadang meureumpok titi. Nyoe nyang peugah nyang panyang-panyang ilée. Lewat Peudada keudeh, i Beurnun na titi. Alheuh nyan rata meureumpok titi, titi di Seulimeum na titi, alheuh nyan di Jantho na titi, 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 trok Banda Aceh, meureumpok nan gampông Ulée Titi. Tapi keunoe nyan ka meureumpok ulée sang hana lé titi. Rupanya lewat titi nyan titi cit lom. Meunyoe tajak keudeh u Meulaboh ban saboh nyan lam noe titi, titi, titi. Meusti teukeudi pluk maté nyoe bak tajak-jak. I akhirat na titi peue hana? Nah, titi nyang terakhir. Artinya titi siratal, peubuet Mustafa droeneuh. Mustaqim, Mustafa, adék si Mustaqim. Titi siratal mustaqim hinan peunentuan manusia. Artinya, meunyoe seulamat ureuëng bak titi nyang terakhir nyan, maka selamatlah dia. Bak titi siratal mustaqim ada sebuah tulisan. Peue meutuléh, ci neudeungoe nyang meutuléh bak titi siratal mustaqim. "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." "Yauma la yanfa'u malun." Hari ini tidak ada manfaat harta dan anak, kheun Allah. Artinya, harta ngon aneuk han ék peuseulamat geutanyoe bak titi siratal mustaqim. Beukaya that, han seulamat bak titi nyan. "Illa man atallah," kecuali nyang seulamat, kheun Allah. Ureuëng nyang meureumpok ngon lôn, man atallah, mereka yang datang berjumpa dengan Allah, qalbin salim, mereka yang punya hati yang sejahtera, até nyang gleh, até nyang gét, maka nyan keuh barô meureumpok ngon Allah. Ureuëng nyang gét até. Maka neukheun lam hadis, "Innallaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ahsabikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana geukalon wajah geutanyoe cantik, geutanyoe ganteng dan sebagainya. Tapi walakin yanzuru ila qulubikum. Allah geukalon kepada, yaitu hati. Qulubikum, hati gata, wa a'malikum, dan buet gata. Até beugleh. Maka ci neueu teuk, karena di akhirat meutuléh ureuëng nyang seulamat nyang gét até, maka i donya nyoe pih bak tutu ci neueu. Asai na tutu reuloh, asai na jalan reuloh, asai na tikungan, mandum ituléh meunoe ituléh, "Hati-hati, jembatan sedang diperbaiki. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki, hati-hati, tikungan tajam." Na aneh tulisannya? Hana aneh, hana neuseumiké. Meunyoe taseumiké aneh, pakon aneh, ci neueu aneh tulisan jih. Ituléh hati-hati, nyang mé moto ureuëng teubleuet, nyang mé honda ureuëng teubleuet, ureuëng mé moto ureuëng mé honda. Teuh geujak keu ngon mata geukalon. Adak meudeh ka ituléh meunoe, mata-mata bék neupet mata titi reuloh. Mata-mata bèk neupet mata tikungan, hinoe keumah ma neuh. Teudong moto ngon rem, teudong Honda ngon rem, kan jih tuléh rem, rem, bèk tuwoe neuteuga rem nyan titi reuloh. Hana neuteuga rem inoe di akhirat neudong. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Aci jaweueb sigoe. Nyoe dub ramé ti ci jaweueb. Soe nyang jijaweueb nyoe hana mayang-mayang. Siapa saja yang bisa menjawab, anda berhak mendapatkan hadiah 2 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 3,5 juta. Ane kok ateueh dalu mai lôn. Am ramah ke? Ya kan? Kenapa tulisannya hati-hati? Rupanya lewat ureueng kon ngon mata, seulamat ureueng kon ngon rem, seulamat ureueng ngon até. Meunyoe ureueng hana gèt até, beugèt imat rem, hana imat rem. Karena kon rem geuteugon gas. Bum! Ureueng hana gèt até, blum, lang lu. Igok ka bèh idang mandum, ho, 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 ka isitop lé ureueng peugah jalan, moto krok ikeu, ho, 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 iga nyang geukeumpôh, ho, ho, ma keu, pam, geupok moto krok, liah idok lé ureueng nyan. Até hana gèt. Aci neueu mi beda that-that até ngon mata. Maka kan mata nyoe sebenarnya nyoe mata nyang kana bak tanyoe Teungku, nyoe meunyoe basa geutanyoe meunoe, sekedar fantasi mantong. Sekedar fantasi. Maka ci neueu ureueng buta. Ureueng buta ka hana deuh kalon ngon mata, tapi peue nyang geupeulaku nyoe jeuet peulaku lé ureueng buta. Baca Quran na ureueng buta carông Quran. Pakon geutem meurunoe? Padahai gobnyan han deuh kalon. Na ureueng buta jeuet geupèh pageue kôb lagak, na ureueng buta jeuet geu-ék u, na ureueng buta macam-macam, malah na ureueng buta uroe nyoe bisa olahraga dan sebagainya. Nyoe mata nyoe kan fantasi peugah lé Allah. Aci neueu, di saat até lalè hana fungsi mata. Contoh mi. Lôn peugah saboh contoh ci neukalon, nyoe hana fungsi mata. Sidroe utôh, sidroe utôh. Utôh nyoe watèe geuneuk koh kayèe, geuneuk koh bapeuen Teungku, teuntèe gobnyan sab. Nyan, geupakèk nyan peue ikheun ata nyan siku, kan. Siku nyoe untuk peuteupat garéh. Geucok pensel ci neueu sidroe utôh. Teungoh geukeureuja nyan ijak aneuk geuh, ikheun lé aneuk, "Ayah, ayah." Geupeugah lé mak geuyue woe droeneuh siat, "Pakon?" Geukeureuja bak rumoh gob. "Pakon?" "Mak sakét. Ka pula-pula minggu mak tanyoe lé peue sakét, geuyue woe ju." "Oh, ka jeuet, ka jeuet, ka woe ju kah inoe, inoe bèk leubeh, woe inoe." "Ka jeuet, ka jeuet woe ju." "Neuwoe ju pak beuh." Geucok ju, nyan, geucok siku, nyan, geucok pensel. Nyoe até nyan ka susah, até ho rumoh. Geucok pensel nyan, sab, geuceue kan, geupeuteupat garéh. Nyoe cukôp seuréng keujadian ubena utôh, lheueh geuceue geucok pensel nyan bak punyueng geulat. Nyan ci neueu neupeurati utôh nyoe dalam. Geucok ka gajoe geukoh gru, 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 geucok palèe geupèh tom, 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 tom. Sehingga geubeudôh ureueng po rumoh. Geucok geuba ié lé ureueng po rumoh. Watèe geuba ié geukheun lé ureueng po rumoh, "Utôh, utôh! Hai neujieb ié lé, oh, empat neujieb ié. Gèt, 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 peuduek ju inan. Kan neujak jieb baju lé, nyoe bèk tamong sidom-sidom nyoe. Jeuet, jeuet." Geubeudôh utôh geutreun, jak jieb ié. Hana meunyoe politik seumeungeut, beurangkat jeuet. Meunan pike kamoe Teungku hana carông. Dub noe ramé kuteumeung peungeut. Kon hai pane peungeut, ci neudeungoe lé nyoe teungoh tapeugah masalah até tanyoe, ci neudeungoe. Utôh nyoe ka hék geuduek geupiep rukok dan sebagainya, dudoe geucok siku Teungku geuneuk koh lom kayèe bèk uteuk. Sehingga ka jak seutat siku, geuseutat pensel. Geuseutat pensel ban saboh nyan, nyoe ceurita até susah. Ho pensel, ho pensel, siku bak jaroe. Na aneuk miet geudhôt aneuk miet. Ka pinah, ka pinah, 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 pinah. Aku noe bak buet gob ka deuh, deuh, deuh gob. Ibu aneuk miet beureutéh bloe. Geujak eu lam guni ho ka pensel geuseutat, geucok labang ngon labang geugaréh-garéh. Hana paih. Sampai na nyang pernah geujak u keudè jak bloe pensel laén. Geukheun bak ureueng meukat kabi pensel sikrek. Ikheun lé ureueng meukat keupeue pensel le that na reuncana jak sikula lom droeneuh kon. Pensel nyang kana hana kutuho bak punyueng neuh ma keuh. Na mata, na punyueng han deuh kalon, pakon até susah. Ci neueu contoh nyang paleng tolong. Bèk lé na peureulèe contoh-contoh, dungkuk jai contoh, hana meubeutôi lam moto, bak tika moto. Ata ureueng hai tem muphom nyoe hana tapeugah contoh, keujeuet tanyoe seumeubeuet beuleu contoh. Ngak mangat muphom ureueng. Ci neueu beuh, nyoe contoh até susah, mim kan? Ya. Sidroe ureueng inong nan geuh Kak Mah, ureueng Cot Trieng. Oh, bèk, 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 bèk. Bèk. Bèk, takot teupèh peurasaan, bèk. Sidroe ureueng Kak Mah, ureueng Banda Aceh. Ya. Geumeukawen u Cot Trieng. Rupanya bak siuroe, uroe Senin meusti lagèe singoh. Singoh peue uroe Minggu? Senin. Pike ka tuwoe na. Uroe Senin aneuk miet ban beungoh ka jak sikula. Jak sikula. Iwoe aneuk miet poh 1 biasa, atau 2.30 iwoe aneuk miet. Lakoe ka jak u neuheun keunan. Ka jak u neuheun. Tinggai di Kak Mah i rumoh. Itelepon lé adék geuh Banda Aceh. Kring, telepon geucok HP. "Assalamualaikum." Kheun lé adék, "Waalaikumsalam." "Kak, nyoe soe kah ni, ya?" "Nyoe, Kak." "Kak, petani?" "Kak." "Pakon?" ci neupike mi, meunyoe nyan irama, ikheun, "Bapak." Nyang kiban teubayang? Teubayang bapak cit ka lheueh ija kapan. Ya kan? Ka nyoe, aneuk nyoe dari segi irama macam ka dapat nilai kan. Roh tanya, "Pakon bapak?" "Bapak, bapak reubah bak mon beuglak." Oh, paku. "Bapak reubah bak mon beuklam nyoe bak rumoh sakét." "Rumoh sakét teuh?" "Inoe Banda Aceh." "Nyang keu rumoh sakét teuh?" "Bak rumoh sakét Zakaria." Hah? Ya, nyang rayeuk kan? Oh, Zainal Abidin, Zainal Abidin, lakée meu'ah. Zakaria adik kan nyan, adik kan nyan. Rumoh sakét Zainal Abidin. Geukheun lé Kak Mah, "Mak pat?" "Mak nyang pat." Ci jok HP bak mak siat. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kiban kah Mah inan di Cut Ring, ya?" "Alhamdulillah, Mak sehat." "Ah, soe sakét, Mak?" "Bapak geuh sakét, reubah bak mon beuklam, iék darah tinggi geuh. Ipeuriksa darah di dokto, ipeugah 600 darah." "Hah? Oh, tinggi that? Oh, tapeutreun, tapeutreun, tapeutreun." Ngon lôn jeuet lakée kureueng. Hai, tapi saudara ada, kiban jeuet lakée kureueng. Padum peureulée droen? Hah? 170, agak 170, yo. Kan dari 600, 170 itu. Buka ke, kiban dah bukan, man. Makanya, saudara ada nyang keumunan. Lakée kureueng, kok berat-berat lakée kureueng. Nyang keujeuet cit na kok beda na. Abdul Somad kan tiep malam jak dakwah. Abdul Somad, i Aceh trok padum-padum boh teumpat, sigoe-goe jak 50 juta ijok péng. Abdul Somad, Abdul Wahid. Lakée kureueng leubeh, leubeh. Kupidin, kupidin. Arab mati, dah, dah. Ilôn ka teungoh 10, empat ka poh 12, ka 2 jeuem teungoh, nyoe ka 2 jeuem teungoh mantong dang. Abdul Somad teungoh jeuem, ya oh ju. 50 juta jok péng. Abdul Wahid. Juta teungoh. 2 juta. Habéh keu moto 1 juta. Pajoh meusati na habéh péng 300. Ah, jok keu supir 200. Nyai keu 50. Bukai lé. Ho ka trok cerita lé. Ku tak guna dakwah malam nyoe, pura-pura dakwah. Ka? Ha, sebab tapi Aceh, ka keujeuet meunoe dakwah. Meunyoe Jawa, enteuk baru serius ku dakwah. Ka? Aci deungoe nyoe cerita tanyoe até. Ka? Ikheun beuklam bak apak keu ié darah 170, ipeuriksa dokto nyoe ka itreun bacut. Ah, geukheun lé mak geuh nyoe Banda Aceh bak Kak Mah, kawoe nyak hai keunoe. Sang bapak keu laén bacut. Kamoe, haba ka peugah meulaén that. Utakot peue-peue bapak kah na ka tamong kalon. Nyang kiban até teuh. Ancô até teuh. Antang beutapo keudeh, ka nyoe mi? Ya, na ureueng cit teuh. Beutapo dak jeuet na sayeuep ngon tapo keudeh. Takheun hai mak, anjeut lôn woe ilée mak ka. Nyoe sabab meunoe aneuk miet ka jak bak sikula. Siat siteungoh sa barô iwoe. Ayah aneuk miet ka geujak bak neuheun. Tatelepon. Hana HP, gawai roh nyan na HP. Ka rhot lam neuheun, meusigoe ngon gobnyan rhot. Rhot gobnyan keu rhot HP, HP jeuet pakai lé gobnyan jeuet. Adak meusangkira gobnyan-gobnyan jeuet pakai lé, sigoe jeuet tamita laén ngon HP. Tatanyong bak konter na HP, lakoe-lakoe na. Bukai lé, peubuet ka keunan lom. Beudah Kak Mah kareuna jeuem ka poh 11. Ye, tingat geukheun, meunoe hai mak, enteuk leuh-leuh ho lôn woe. Iwoe awaknyan sikula, iwoe ayah aneuk miet jih. Ah, leuh-leuh ho, insya Allah lôn beurangkat. Kareuna ka poh 11 Teungku, geubeudôh geujak tagun teuk, geutagun kuah masam keueung. Nyan tu'oh masam keueung? Ah, meunyoe masam keueung hana tu'oh, rugoe duek cok trieng. Meunyoe bahasa kamoe blah deh di Malaysia, tom yam. Kamoe ideh meunan meukeun. Ka, beudôh Kak Mah nyoe kareuna nangkot muloh ata geukeubah lam kulkas, geujak tagun masam keueung. Tagun masam keueung kana boh-boh limeng itanyoe di Aceh, taboh boh-boh limeng macam. Rupanya lheueh geutiek asam-asam, lheueh geuboh kuah-kuah u dalam, geucok tiek nyang panyang go keunan untuk teumok kuah. Ya, inoe daerah nyoe peue ikheun? Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike hinoe cangkôi. Ata na bahasa laén-laén mi, oh, na. Na i kamoe ideh blang meukeun, hinoe na ikheun umong, pat laén na laén lom ikheun. Memang beda peugah hari. Ha. Oh, saat nyoe kan watée jak preh lôn na aneuk miet saboh saat nyoe hana tuho lé teungku nyan. Watée geuék lam moto lôn geupreh lôn ideh i meunasah kulah batée saat nyoe kan geuék lam moto geupeugah ngon lôn di Meulaboh pernah ideh lé gob teungku. Pakon roh lôn kheun boh piek lôn jak tanyong. Di Meulaboh daerah Nagan Raya meunyoe takheun boh piek itampa teuh. Boh piek, ideh boh piek ka biasa. Ideh boh piek nyoe biasa tanyoe lakée meu'ah. Nyata ada jeuet. Boh piek. Man boh piek peue cit takheun ideh? Boh pok. Ha, neu bahasa. Keunoe neu. Nyoe hai, nyoe kamoe di Aceh Teumieng nyoe gantong meukeun gantong. Bahasa Aceh Utara na ikheun beb, na ikheun kéh ikheun. Di Banda Aceh balum ikheun. Di Meulaboh ipok ikheun. Na ureuëng meulaboh lam gawat? Cit tayong nyoe talôn peugah. Nyoe. Maka ilôn keu cukôp hék lôn seutèl bahasa watèe lôn jak saboh-saboh daerah. Hék lôn sabab salah. Idéh Meulaboh teungku keu Kèh, Kèh. Nyan cantik ikheun. Maka lôn na peugah sampai ikheun aneuk miet sidroe lôn, lôn duek sampai ayah, "Ayah, ayah, itu nyoe keunan cantik, ayah, cantik." Ui, bukon até lôn, lôn ka kupayah boh-boh. Geukheun lé ayah, "Nyoe cantik lôn," geucok kakèh, pap ku geuroe ku. Ilôn ka hék ku seutèl, kupikir lôn cantik, lôn tinggai ku aneuk miet kheun pih bèrèh droe ku. Sabab han tau ureuëng kheun cantik lom. Rupanya kakèh. Keuneuk bahasa. Maka lôn peugah bunoe aweuek, ya, bèk sampai enteuk salah lom ka. Ci deungoe. Beudôh ureuëng inong bunoe, ya, geucok aweuek geuteumok kuah. Watèe geuteumok kuah geucok geurasa. Kureueng sira beu. Kureueng boh limeng. Karena até susah. Ci deungoe mi unyum nyangkot ngon até susah. Geucok aweuek, ha, pluek lam geutiek geuculok. Geucok sira geuboh, geucok boh limeng, geutek-tek, geurah, geutiek ju keunan, geucok ija, geulap kompor-kompor. Abéh geupeusaneut, "Nyoe, nyoe lam geutiek nyoe na rot-rot." Abéh geusampôh mandum, dudoe tinggai geuh, "Uma hana kurasa aweuek. Hana kurasa lé kuboh sira." Geuneuk rasa teuh, meugeuseutat aweuek. Ho aweuek. Yeh, bak jaroe teubalek tamat hana meuho. Geuseutat ka sikhan uroe, dudoe di aweuek limpap nyan. Ya Allah, kok gadoh? Teududoe teuingat, bah kucok aweuek laén geubeuet jaroe, ya pum rot alek ku nyang pat. Nah, aci neukalon, éh na mata, éh na geuti, andi kalon. Pakon? Até susah. Maka nyoe keu até nyoe, hadirin nyang berbahagia. Ureuëng-ureuëng gleh até geupeukeuramat lé Allah. Abu Waila gleh até, keuramat. Abu Kuta Krueng, na lôn deungoe lam ceurita gob. Abu Kuta Krueng masa geubeuet di Samalanga jameun teungku até gob gleh. Igobnyan kaso ngon tika bak geuéh hantom geuadé. Pakon hantom geuadé? Karena pijét cukôp le teungku. Geuadé sayang geuh keu maté pijét. Na nyang watèe leupah geuh nyang beurangkat, ibeudôh gob jak cok tika-tika yah deh. Ban geuwoe geuh ka yah deh, ka tho geuklik, meungon-ngon geuklik. Pakon teuingat geuh keu maté pijét. Nyan geuh akai, trok bak pijét bèk meulanya. Itanyoe kon pijét teungku, ureuëng-ureuëng nyang ikab ipijét nyan tabloh. Kon meukaso tadé, ureuëng-ureuëng nyang éh teukaso nyan lam uroe tadé. Akai deh, maka hana geuh até. Maka nyoe keu ceurita Nabi tanyoe geuplah dada, geupeugleh até. Meunyoe lôn peugah panyang ceurita, geupinah peunyakét-peunyakét, teumpat-teumpat, iduek dengki, iri, macam dan sebagainya. Maka nyoe hana beusifeuet bak Nabi. Tanyoe dengki bak tanyoe, brok até, tanyoe toe-toe rumoh tameupaké ngon dayah, amé takalon keu teungku, amé takalon. Teungku dakwah sabe-sabe, teungku dakwah hana gét. Teungku dakwah, sabe-sabe teungku dakwah, peulom teungku kon tukang dakwah, brat lom hana gét. Tamupat keu gob, hanseb ngon tapeugah meunan bak internet, tamupat, takheun keu gob, takheun keu teungku jéh, tuléh bak internet, peu-ék bak Facebook, gét akai nyoe. Ék meurumpok tanyoe ngon Allah singoh. Ah, nyoe keu masalah hadirin yang berbahagia. Maka Nabi dia geupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah. Itulah agama. Bila ka meusapat peuet macam iman, Islam, tauhid dan makrifah, itu dinamakan agama. Suak geupasoe. Lheueh nyan madu, baru geupusok pakaian syurga, baru geuboh minyeuk wangi, baru geucok Nabi meurumpok ngon Allah. Jak cok seumayang siuroe simalam. 50 watée geupeuwajéb lé Allah, akhirnya tinggai limong watée. Nyoe keuh nyang limong watée nyoe nyang geupeuwajéb keupada geutanyoe dan wajéb keupada Nabi sigoe ureuëng jak cok. Jadi keu geutanyoe mandum, nyoe keuh seumayang beuna bak geutanyoe, tamita cara. Meunyoe lôn peugah panyang hai meutuwah, tapi berhubung, nyoe payah lôn tuan woe, padahai lôn tuan malam singoh u Tiro keudeh. Adak meudeh nyang kut droe hana lôn woe, tapi karena mendadak payah woe jinoe siat singoh gisa lom. Ya, jeuem ka poh 12 tanpa terasa waktu Indonesia bagian cot trieng.